mai le fia wa ina vai vai usue e fuli mai lo tua la pele o te le tu na oe tau sao songi o la fusi ia mana tuai usue e fuli mai lo tua le polonga tale lava a fai olea la upele la balena a fai olea la upele la balena a fai olea la upele la Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa yaso taitasi. Ua au mai amo oe ona ole langolango mai a le talofa voucher. E fifi foi fatalo foi tātou utunu tātou mafuta mawheroa i le nei asa fou. Tala mai Samoa usi mai alau whaafonga. O iei nei se whaata tau e ona maua se au whainga e toru afe 5 se lau. Po le siria tu fo i o le au whainga o tātānu o Samoa. E anga waa e le sitiseni New Zealand. Ina ua amata wha mamalu le aso lua le vai aso nei. Malu si anga o le tūla fono o le sitiseni o tangata Samoa. I la tauna soi fua mai le vao le aso se furu tolu. O le masina o mea le tausanga ya fiva se lau lua wha. Ma le aso mua Januari. O le tausanga ya fiva se lau wha iwa. O le au whaingo tangata nu Samoa e anga waa. Wa wha iloa e le sui o le malo New Zealand o tātu. Sinu upo le komisina maawalunga. O si Alei Ventura. I se pepa o wha mtalanga mairo na ofisa ia pia. Ma ia wha iloa ai o le wha ngai o ia o tālo sanga. Mo i lato uma e anga waa. E vave le pei o le wha ngai o ia o isi tālo sanga. Mo le sitiseni New Zealand. E leo whaelo ina le komisina maawalunga po le ale vave wha solo ai. Le tango fio se tālo sanga o na maua leo le sitiseni. I se whaasiri silanga le vaenga o whemalanga i ngā New Zealand. I le ofisa le komisina maawalunga ia pia. O lo whaelo ai e te le tālo sanga i lalo le tūla fono teu teu. O le sitiseni New Zealand o tangata Samoa le tau sanga e fifa se lau marurua. Wa amata nei o na wha ngai yoi. Ma wa whautua ina ai lea tunuu. E le ai se teimi e whaamuta ma whaangata ai le awa noe tu ina atuai tālu sanga. Wa whaelo ai e le vaenga o whemalanga i ngā New Zealand tu atusi o ana upenga ta whaelangi e mawhaio na maua ai whaamtalanga uma o pepa tālu sanga matangata e ngā waa. Wa whetau i le a mata whaamamalu ai e ingo le tūla fono teu teu. O le sitiseni Samoa le teu sanga e fifa se lau valurua. Ma le tūmutumo le ofisa o whemalanga i ngā New Zealand o tātu utinuu. Ia i la tau lo fia talo sanga ni visa e malanga ai fuafuanga whaavave whaale ainga po o pisinisi mani fono tanga wha o popo i ai ma le au tāwha whaor kirisimasi ma le tausanga fau. O mtanga luengo tina abita mai ta ia tina e o fio anga maanga fiso tai. Wa ngālu lue whaipa anga nei ma le whaalapitonga le to mbanga moe popuanga tia. E whaatino por kalamere se fulu ono aso. E te te atua i so se sa wanga lo o a fiai tina mata mai tai, fa pea lo teine o le tino. O le autu o le neite usanga i atu fatasi e fa muta sa wanga. Ai o le porkalame le to manga moe po puanga tia, wa autu le fe auto mori mori e se alo ta mai tai wa maliu ono o sa wanga, ia muta ia te au. O le pito la auto ave le malo le nei fa moe moe,
na sau no iai le minista o tina matamai tai, a tina e o fio anga maanga fiso tai. O sa wanga e awhi ai so se tangata mai so se no fuanga, e pei o na moli mawina i ripoti. E tu sa maleono sul pasene o tina matamai tai, na awhi ai sa wanga i se taimi o lo lato o langa atoa. O le nei pine wha amaru, e afu ai le una ia o le nei pōkalame, ma le tā ua le tau tinonga o tangata tai tōtas, e tau fia nei whakitau. E whaavai Samoa i lunga o le whaaloalo ma le whaatotua. Ma e te tau o le tutu pātasi e tali atu i nei whakitau li. O le manu lau ti mo le nei tausanga, o le tutu pātasi e whaamuta sa wanga, e aafia ai tina matamaitai. E peo na bala awina ai tātou e whaatino nei ngā luenga tāua. Mai fia e whailoa, le ngā luenga so tau au ma le tō manga mo e popua ngā tia. I la la tau Pōkalame o whae moaina i a muta i a te au sawanga. E peo na tausanga i nai tangata uma, ina ia avea mamatafa ioi, le whaamuta ina lea o sawanga. O le anga lue whapa anga le mtanga luenga mo te pulanga talavou. E tu malo mpala potpotonga tu maoti. E whaatino Pōkalame ese. E whaamalo si ai no o mafio anga. E lima taitaina ma whaia suinga lelei. E tau wala lea i se taiala Samoa, mo Samoa. O suinga lelei e amata ia i tātou uma. Mai te tau na tātou toi whangu bāta pui au whaaloalo. Te e atu iso se tu a inga sawanga, ma ta imua i whata i ta inga lelei. O le tātou taimi le nei e tātou te whaawai nai si Samoa, e siri atu, e ala lea iso se upu, ngāo yo inga, ma la tātou tau tinonga. Ia tātou tutu whaatasi, ma whausia si Samoa e while mō ma sauloto mō tangata uma. Le fionga muripola ana rosa ale morio o le minsta o tina matamai tai, a tina e o fioanga maanga fiso tai. I le lama whaai o le ansi singa tau aloa le te tai o le tātou malo. Le fionga le te mai te ipa le mia, fia me Dr. Naomi Mata Afa, malana au malanga i le tunu o saina. O le amatanga o le vāso ne ina taunu o aile whai ngā malanga, i le a i tele o Beijing le lau mua o saina, lea o le a wha ngā solo ai ni whilo inga, wha pēr ni talo ranga mata i tai māururunga o lea malo tele. Wa wha iloa i se li pontia le ofisa so upo le malo, o lo malanga so na sui rea si singa tau aloa. O le a whilo i atu te mai te i pāle mi o le tātu o sinu, i le pāle mi o lea malo, ma whai ai ni talo ranga wha vau malo. O le a whiloa i atu fo i le te tai o le tātu malo, i a Palestine Xi Jinping, ma whai ai fo i le talo noanga i mata upu tau le vau malo e lua, e sanga wha mausali ai perso tanga wha vau malo, o saina ma Samoa leo le a atoa, i le tausanga fau le lima se furu tausanga, o ia so tanga. O le pāle mi o lea malo na wha whiloa ia, le to ai tau nu o le te tai o le tātu malo malana au malanga, i le lau mua o Beijing, ma o le stofine i le aso muri leo le urua i asia singa tau aloa, a le fionga le te mai te i pāle mia, i le atunu o saina. A o te pera ula ka pite to fito le manu Samoa, i le vaenga o li i wha pele manu sina le vaenga o te mai tai, i le tāmilu sanga atunu o le Oceania le efa i Solomona, i le aso fitu ma le aso varu le masina fau o te sema. Wa wha ilo le langolango o le kompania le Federal Pacific Group o le Fedback, e ono sifuru afe tala, e fesosoni e i tāpenanga ia au la ka pia lua ala tātu tano. O se fesosoni o wha mtalaina, o le auna i ai se tūlanga le lei tāpenanga le au teito o fitu le manu Samoa, lea e leo to e mamao o na wha iloa leo le au o whidiwhidia, ina ua mai al tāpinu sangara ka pita teito o fitu i au kilani New Zealand, i le wha i unga o le vai aso o mawai. O wha lia le tō wha se o manu Douglas Ngau Jan, o ia leo le pula le High Performance Unit, a le lakapi Samoa, o le tāua le rangolango o le Fedback Group, o le amalosi e le tāpenanga aua le tunu umo le tāminu sanga le Oceania. E beo na si la fia,
ta ua tele le tāminu sanga le nei mo le au le kapi fitu le manu Samoa, e toi sa ili aiso na hava no e uru fale atuai, i le tāminu sanga te le whaavau malo, i le kapi te to fitu. O le tō whānā mula uru mapali i leota sami leota, na whai masui o le company o le Federal Pacific, i le tau auina o le Soson tupe. Wa whamauina nei tala whaasalo pito le tālonga laka pipai, po le touch rugby lo tātu o tunu, le tau sini o ai o se au mua lava i le vaenga o li i mai Samoa, i le sa ilinga o le ipo le champini o lea laka pi, a le stete o Queensland Australia. O le whainga o le vaenga nei a amatai lea tāmiru sanga laka pipai, ua tā ua o le Queensland State Cup 2024. O le no whanga o Kumera i le Gold Coast, o le a whanga solo i lea sa i linga Sempini, ma i lea so luas fuiva o November o atu, i lea so mua o te sema, o le nawinga e tolu aso o le tāmiru sanga. O tala nao le nei aso, soifu. Isilia ma le se laufa le oloa i Samoa e mawhai ona whaanga i le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 minute lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau nuu i telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power wha pēle pili o le vai iso o se taimi. Anga i loa i le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo lo a inga i Samoa. Mo nisi whaamatalanga vala umai le olu atasi o valu tolu tolu, lua tolu, po le info@pacific40.com. Tātou tala nai le nei fuwanga le fiafilo na tue salalawina, ia, saunia ma whanganatu le suia radio Samoa, ia, o longa lue ma tu whatasia tātou tala ma li tātou tunu, wa lava whafonga mai li tātou tunu, le ngata i tonu au te rone i New Zealand, ia au se tālia i so o se no whanga, ma so o se state, se whapena fo i Amerika, ia, pe ona i le tātou tautua, mai se lama fo i tātou tala pe ona whangaina, i le nei fui vanga la fiafia la whaina tue maua sesio na whapoponga o tātou talana i le tau le valu i le aso a tai au. Ia, ma se whapoponga o le o ngātu tono le nei vai aso mai le tautua le tau whautanga vaia tipi au tanga vaia ia pe ona tu fantasia ma whalawina a tātou tala mo le whafonga mai le tātou atanu i le nei fui asolulu. Au le whanga solina se tautua ma le tātou porkalame pe o masani fo le nei vanga le fiafi o le toe tilutilo le tātou tala o le tau. Whanga solo i ea por kalame le ngata fo i leo fufonga whanga solo ia le ngata i le nei fo i asolulu whapenale aso a tai au se ea tu fo i tātou le aso whareile mo le whai ungo le neiva yaso ia au e sila fia le tulango le talo le tau ia pe ona iai le whai ungo le neiva yaso le asola vaia le whamawina lua suma le tasi tikiri lona mawhatwhana ia se furu mo le fitu lona malupi ona iai langi le lei le tulango le tau mo tātou le sopita ina iai nau pua hoa ia manai mauru ulu na whapenana a fia inisio vaenga o nuu tutua oio le tātua tenu New Zealand ia le ngata fo i leo nei au aua o le a fia i se teimi o le fiafio le so aso antao le whabawina lua suma le tasi fo i lona mawhanwhana suma le fitu lona malu ia pe o na iele tano le tau mo tātou le aso antao lang le lei fo i le telo no whanga o tātou nei New Zealand ia vanga nai fo i pito nuu maua le lalo o le a whapenaona a fia le tulango le puaoa i le tau le ngata fo i lea ia o nei timunga te ulu wa masoro i le telo taimi. Vanga solo atu tātou le aso whareile ia pi o nei erwha ingor neiva i aso langi le leifu le aso whareile luas fuluma le lua lona mawhanwhana se fuluma le iwa lona malu pi o nei iai ia matulanga pi o nei le tano le tau mo tātou le aso whareile. Vanga solo mai ia se va ingor le tātou talo le tau mo le tātou tunu o Samoa pe whapena sauni sa whainga malanga mo le tātou tunu o Samoa i le nei vanga le fiafi tolu se fulu tikeri lona vivela whaaturangaina lua se fulu mo le fitu lona maua lalo langi le lei le telo vaenga pe tai o tu mau pela patainga ia i timunga le ngata fo ilo niso teimi o whapenana sa tātou talo le tau Samoa ua whaaleo ngaina le tele ia onisi vaenga o timunga malolosi whapena fo i masavili pe o masani ai ia ai taua lava fo i sile fio le tātua tinu ono vai teimi le nei o vai teimi susu ia po vai teimi o timunga mo le tātua tinu o Samoa arve vela tolus fulu tinkiri langi leile telo teimi ia i le tātua tinu o Samoa pe whapena fufua sau whangmalanga mo le tātua tinu o Samoa i le whaiungo le nei vai aso ngata i whalo le tātua tinu o sifulu lua minute tele valu di taiao sua ngata i whale o Aukilani mau mali atu le se fulu fitu minute te alavalu le poa na nei o le no whanga o ne hanga le whapawina tase le minute ta leiva li taiao sua nga te whale mau mali atu le lua se fulu ma le wha minute te leiva i le poa na nei
Ia, o se vainga i le pitonu o lo mātou whaasalalau atu ai manu kau het sa lua se furu minute te asfuru li tai au sua ngā te whale mau malia le fitur minute ta somaritasi le poa na nei ia whapena fwe mara no whanga mori wai pinti le whamawina se furu iwa minute te asfuru li tai au sua ngā te whale se furu ono minute ta somaritasi mau malia le ngā te whale ia o le no whanga whaase enga pe ona iai ka lena le whainga whaiwa e taua te le fo ilo si la fia malo iloa vaenga lo whapena na tele ele tanto ia ya le ngata foi lo fingoto sami tele ina fia ia tatu me se lava foi na ita mama na tina ma tutua langi leile so fa penata hau fa ngasono tula so faraile fa unga le vaiaso le aso to na imala so sapa ia le aso ngofua mala so lua sole fa me lava ngana kwa manga ia io la mo ko ilangi le ia tula ngor kelo fingoka donga winga so se maka fanga ke anga ia la keli la mo waile lili io mo war kungangi io mo le osta mo le paua io ya va inga me la popo fo i pa unga me fa kanga ka ko ya wa me angi o fingo ka sami e lima ya ka ko ku io o ma lo si fo le tula fongo tau sami io me tau sami o le a po fingo to le sami pe ona yai ya au tulanga na tau anta to wo ya ma vai ya le la popo o ngai e fa tangaina ya fa pena fo i male osta yo querei lo la le meno le or kui e fa penga vala kui oi a foca ko fie le kui ya pole kina pe ona ye New Zealand la ngala le na pe ona fa ale wina mai ele tanto talo le tau ya mai se foi le official o fa pena ona anga la tu sila fie le ngata i fale le ke le io ia sila fie le no fang hol para sila tim sila fie le no fang hol a mu ele la la mu king ele la tala na tamo tatou le ne fovanga la fiafi sule minute wa te ali tu la fitu Malo soy fua, ol si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo, se kia Radio Samoa. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. O le anta whai maa ia le tamaloa na liu fatu i le alantaua. E vapele tala i ai le tamaloa sa fata i ngo i a mau ava, sa awai i le unu moenga ina ua porto Samoa, i le alanga ina o pampa o le tupu o Salamasina. Mana tua foi, o sa fata i ai le isi ao, e taua o le ao le vai tamasoali. I nā ia sa tunu mafono ma le alantau. Whapela a o whaile whesi ta i ngā pou a umanga mapase se o te whai o le tupu. E vai atu mau awa, wawa noa mai pou i tawhatafa o Salamasina. E poto tele le tangata le nei o mau awa, tua tuloa mau awa, si i ane le maa, tuu i leisi pou, ai nofo ia i leisi pou, ina ia aua nei no foia e seisi o manga mpase se le poulea. Na soi malie le tupu o Salamasina awa wana iloa le lei. Lea ua whaia e mau awa se mea ese. On va pele o Salamasina, mau awa. O oe o le maa mau. E te tawhai i lo uitu tau. Ai whailo pou, ai alu e tufa le tātou awa. E te tufaina foi awa au ainga uma. Le maala lea na tuu e mau awa i le isi pou, lea ua whaalupe ai mua a mau awa i safata o le tawhai maa po o le tawhai pa ia. O le fatu, o le isi lea ingoa o le maa. E whao ngā e whailaunga e whaapoi ai o lantou no fuanga. Ia lantou launga ia po o le folofolanga fo i o se awa.
Sa fai le alo fisao le tupu o Salamasina, sa iai fo i le tamalo ingo i a mauanga. Ana whapele o mauanga. Au te mua i tuu le maa le i. Ma te tawhai a wale tupu o Salamasina. O le a tawhai maa ia le tamalo na liu fatu le ala taua. Ai mangalo ai lo leo, ai whanga fua lo no fuanga wa o au. Wa au fia seulupo i tae ao le fesili silfai. Manuia lau whasonga Samoa. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tonu amo. Radio Samoa, tasilima iwa amo.
Se fonga matango fia sunga ya waino tawalunga tua ile tanto porkalame male tautua sunga ya Asiava Antonio Tupea pe ne ile tanto porkalame ya ole maufa samomoni ile nei fu vanga le fia tu male neva yaso ya male tautua sunga ya Asiava ya malaba fo ile longo puyali ino le tanto tenu a mese lava fo itupulanga la lova o le tanto tenu ia pe ona yele tulanga ia o tanto porklame fa tulanga ole ne ia fiafi ya maua pealo malo si Asiava mese le malu male pau o lo si fonga fa lo inai le tanto porklame pe ona masaniai Patalo fatu ya UP36 malo se fumoria se usa mai San Francisco le mafuta mai lunga le tanto YouTube channel After fata si mai fatalo fatu ya tina lava au malo le se fumoria fa fetai a mosa mai melepone au Italia fa fetai a mai melepone le nei fiafi ya alo fatu fa tele mafuta mai alio ainga aper amo le ngata foi le Ami Robert malo se fumoria Amelia Mikaele pa anga masandio le tanto porklame Lengata fo le Lucia so fantano fantu le nei fiafi so ia tole a fo ma lor se fo maria lengata fo le to ina ya la o pepe Ioane tinonga ma lor le so fo maria fa tele fantasy mai ile nei fo vanga le fiafi fantano fatu fo le tanto porklame ya I wo pa anga ya pe ona masani le tanto tutua le radio Samoa se fulima iva tolu amo ile nei fo vanga ole a fiafi Luas fulima minute o telefitu Beta Drive Doctors ile tau longa fa tau I mangele fa pea manrua mo le vainga o so singa se pe amana o mia e fa tino e fo I matui pui o le fana witi o tui pui le COVID is full river mo I la tau is full on tau sanga malunga atu fa pea matui pui o le flu ala au telefoni lua lima fitu valu lima iva valu mo so no e fa tino ai nei au nanga o fisa fo mai mangele I taftafane on McDonald Amanrewa e taftafane o Falitusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Ti mana malana tautua matavela I le atunu. E lefe siringia le au nanga wha malia loto angalu mane mana male au whai ngā ruenga loto fe soa soani. Tausa fia toe mata ata e te tali tonu lava pe a e susu mai. Wha tausau ta vale I so si tu a inga o ta vale. E matua e mahofa ma e fo I lau a inga male fia I le lau fafonga fia o lana au whai ngā ruenga. Fe sili mai ona e tali tonu lea. Telefoni lua fitu o wha o lua fitu. Ti mana o le tali lava o le Ioe. I'm here without you, baby. Talofa! A few mai, tala mai au, ile tato fale oloa o le Taro Market. O oloa umalo maua ile Taro Market, e au mai sa o lava mai Samoa. Maua le talo, ulu, esi mato I pula manaia. Maua le ulu, tamu mata, vai Samoa, ama Samoa, koko Samoa, China, mas popo, fuku Samoa, tawala. Male, telo isolo, aile ngataina. Olo iai fo ilo fisa o le Samoa Finance Money Transfer. Mo tupe lafo I Samoa, America Samoa, ma Ausitalia. Se fatali mai ile umatu. E ma fai fo I ona fire bookings mo le fale tali malo o le Samoa Tradition Resort I apia. Maua le discount fapitoa pe a failo booking I le Taro Market mo le fale tali malo. Le Taro Market, Unit Lua Pa Lua Lima Fairmont I Otara au Kilani. Telefoni valu ono iva, fitu lima lua lua, po o le olua tasi valu ono, tasi tolu ono ono. O le vetua o lele ma le vetuta I ala o ngā amata e mawalunga lana au nanga tau Early Childhood Education po a o ngā amata Samoa ma le Pasifika I mangele e iai whaia o ngā le stala ma whaia o ngā lango wa lava tā pena mo le awa o ina o le whanau. E uti avanoa o lo o tutoe awa lai te whaatuai ai lesi tala nei loa lo walo pala au mai I le olua tasi tolu lima fitu valu iwa fitu olua tasi tolu lima fitu valu iwa fitu e whaatulanga ai se taimi e te asi mai ai. When you shake the radio Samoa, lua mai, washi mai, radio Samoa, tasi mai vatulu. Radio Samoa. Lewa lus furu balavalu minute o telefitu afal fitu o le whamunianga le sofa nau mala soifua mo tātou. Ia pe afapeo le solo wa se whanau ne whangamaleo le tātou laina tonu fitu tansilima iwa tonu le ngata fo le lunga le tātou Facebook page mo le tātou YouTube channel. Ia papena fo lunga le tātou emaili o le on air at radiosamoa.co.nz te mauna le iai whamurianga le so whanau ma le aso soifua. So ia tole a forma lo soifua manuia Ami Roberts whaamtele whaantasi mai le nia fiafi Daro ta mai
Fatalo fatu taro malo se fumuria. Ya, fatalo fafapito ya sali imani toa Sam le mafuta mai ya America San Francisco. Ya, California America malo se fumuria sali imani toa fa bombo na manuia. Ya, o tau le malu lupe o le yifu le neve temi o le tau winter ya mako. Le ilope ye se mako sama so le pere ya. O le nge ilava malu lungi usila nge. Pira Leo fatalo fatu malo se fumuria le ne ya fiafi fa tele fata semai. Ele tanto proclame pe o nigeli te tua ele ni fiafi fantan lo famo o nei lunga la wala fai fai le mula usala ngole foi mai te watu fai si pisi lunga la wala ile manava foi o fe amunga luenga le pa ia mal malu le tanto tinu le ngata i la tu o manava yo la tu la o i fe amunga luenga o la tu la o fufuanga fa ainga ia mai la tu o lo lama pe lunga la wala le nei fiafi ia fantan lo fatu mo o tau malo lava le lama Tayata sa manu tafa malor sa fumanuia fa tele fa tasimai le nei fiafi ya ma por kala me fanga solo ale radio Samoa sa fulima iva tolu amo watala la laina mo oi fa manu yanga la sofana mula soifua pe fa piole so ya lo wa sofana ne vala au le tanto laina u tatala tolu fitu taslima iva tolu fa manu yanga la sofana mula soifua ile ne fo yanso luas fulma fito november lu o lufa O le tato leina mo le whamarianga la sofanau a tatala mo oe le nei a fiafi ia pe a whapio le solo a sofanau vai fo na whase mai lungo le tato Facebook page le ngata fo i leo le tato YouTube channel maua le le whamarianga mo tato i le nei fo i a fiafi talia si tato valawi i le tato emaili le utalu mai a Lisi Seve would like to wish my cousin Marina Tema a big happy birthday. God bless you with many more birthday to come. Have a fantastic day and trust that the girl and their dad will do something special for you. Love you always from Lizzie Seve, Rupi and Ruben. Ya, moniaino lo waso soifua ile nei fuivanga ole afiafi. Ole silia tato fa monianga watanu mai ya pele fa lili ile nei fo ya fiafi fa monianga ole aso fa na wo se nephew Christopher Antonio Papa Totoe o le sano se uso pleina ya lina masiona to lua ya tau pa utiano le so wa ato yelo na lua sifuru maritasi te usanga o le viinga malfa fetai fo i le ona le malosi ma me uma o ia fo ai mo ele antali a meisele nei wa e au mai lo lua se furu maritasi te usanga wa na le se nolo na lofa malana puipuinga ya te o se manu tatou tele mai lua pe tatou te au mai le nei tai hao fia o le tatalo fai pea nana ya mamato uma ya te foa ina pea le lii nisi tausanga se tele o lobo langa tupu ae ile nei o langa e fao ngā tatau mo le lii maua fo ile manosi o le tino a wanga luenga ya malesa ilingo le lumanai manuia tama le lei usitai ma faa maoni a ia e alofa yo matua ile tausingo le tau ainga a ia sili ona matau ile atua matoanga e faile o nanga ile lotu alofa anga ile mavai mai lo nana a kenese tau pau o cousins a aunties a uncles a yafe mafe from me auntie mo ele tell God bless and have a wonderful day Chris alofa tele mo ai faftai Tasha manuia ngaluenga ole neita wika fiolai ya lena family yanga na la sofana mo tatou le ne fia fisio koe omi aku le siku le pe se ka ko famalianga le sofana mo la soifua ia ale ai ia no wingo tanto famalianga mo na mo tanto ale atalia tupea na se kone ia pe fa pe ole so lo wa sofana mo lo wa soifua tanto le na lo matala pe mo ole ne fu vanga ole afiafi
E ala lei o tātou whamarianga mana lau tanu mai tau le nei fwoi vanga o le fiafi ia ma le tautua le Radio Samoa se fulurima iwa tolu a mo ia mo le nei fwoi vanga o le fiafi ia la lei Paula nana e tātou whamarianga lau tanu mai tau ma le tātou tautua ma le tātou porkalame mai le pulenga ma lau whengaluenga Radio Samoa se fulurima iwa tolu a mo maruia tele ia o tau waso whanau maso soifua ma o tau malava ia maulia mai le so o tau waso whanau. Happy birthday to you all.
nga o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitua so le vai aso. Masala ua e vaai I fale fo mai, po o taa vale ale fono ma e whape ane ua nao au nanga tau soifua malolo ina ma nifo mātau te whaia. E tele le fesosoani e maua ia mātau. Fesosoani mo le ola manuia o le mawhauwhau. Polo kalame e tau fia ai le tau mawhatapaa. Fesosoani mo tina ma pepe. Fesosoani mo whaia o siaki I le fale mai. Fesosoani mo sauwanga I a inga. Fesosoani mo whanau ua hiu ma le aonga. Mo nisi whamatalanga, tanga I ane I lupenga ta whailangi www.thefono.org. Pe vala au, le o valu selau, fono for you. O valu selau, tolu ono whavalu. O le R-Dash Travel, o le company numera tasi le taungo fio pasese mo whemalanga inga I Samoa whapea le malanga bai I Samoa I New Zealand ei. A whea de loa I le ofisa o le R-Dash Travel, tasi valu lima Great South Road I Marurua. Pe vili mai I le telefoni tolu iwa lua o wha o. Tolu iwa lua o wha o mo le R-Dash Travel. Na alofa Samoa, wa ule ne yo kasputi alu, a wale suia lingila wa ule kio. A eva mai ina se fudu lima iwa kolu Amo Radio Samoa Bevela Lawa tula mali tanto temi le wanti lus furu minute le tuto na tala ole tula valu fatasi me forsunga le lipo mai Dr. Isaiah Tawalapini E amari tanto por kalame peo na masani e fiafio so lulu te dua vaya so mfaa tonu le tanto por kalame le nao lo so ifua maloloina o lo o yo lava Nai whawhiwhianga su whiwhloi mo tātou le nei fuwanga le fia whenu tu lai ma le tātou te mile wati leo tu sifuru wano minute. E ona tālo leo li tu lai valu ma le tātou por klame whātou langa ina o le nei fuwanga le fia whi.
Fatalo fatu le tanto por kalame vitale falanico. Ala iva le mau malitanto por kalame mountain e melpone. Malo tututasi tawinola malo se fomanuia ya le mafuta mai Hawaii le ngata fo le tile yoane. Malo le se fomanuia fa tel fatasi mai sinaleo. Fatalo fatu fo ya afionga va ai mamau. Oi le famadianga la sfana utano fa wo misio ke kia. Famadianga le aso soifu le uso la ititi ya siolo mate wa atoa neilo na ono sfulu manitasi teusanga. Alofa le atua fa popo nisi teusanga se tele mo ele tausi o taula mango fa lili alo fa anga mai o ainga uma o sur ngai kai alo matua nga fa ko a 61 ya ngai ko ya udia le si yongo sfulu kausanga ngai ke malos. Alo fa tua fa olo. Atalo fatu ya tiwata se manutafa male tanto por kalame e pe ona yeile nei vai ngola fia fine tanto fa silanga lu tenu mai tau ali fanga solino tanto por kalame ya mal sunga le fo mai ya Dr. Isaiah Taulpini be se foi ya mai tau tu foi lo ifuli tanto malo fa la rungio le nei vai ngola fia fi ya la se mane tanto fa silanga le nei ya ono se le tanto por kalame pe ona masani ai. Anai tanto fa silanga lu tenu mai tau le team no excuse sumpa talofa Samoa. Manatua le tanto sumpa le team no excuse fa ile ya so tofi uma pira masanele o mai Otara Music Center le taulanga fa tau Otara ile afo le ono ile afiafi le ise tutongi o le nei sumpa so mai tanto fia ma fa stilo fa tasi wale tanto soifua maloloina ma wale tanto team no excuse le tanto siono paselau Alexander Crescent i Otara me vai e a ingala le vai ngale ma le tanto por kalame le aso i piata le vatu ole ai malo sia ko anga malo ko lengi malo si ia nga mo foi la ile le ngim pa lawe ka lungo le ole mo nga pe mo ma fili ma le tanto tuso le songa awale ngalo sa lo minga ole tuso le songa fa ta sei ma le lo minga ole va fili e mawai fa nu pengo Samoa isi sifo tu tuila mamanua o nisi o tana tu o Samoa le langa upol matai fa yoyon matai ile faingo fa lave pe yo fa poiponga ma liu o le so singo a inga fe sila fa ingo polo si fa no alo fa langingo e kalesia ma le telo ngana fa lo longa fitus fulu tana lo na tau na official on radio Samoa ile tolu pa tolu no hopole minu manukau e mawai le tanto tusilena mo nisi fa matalanga vala au le lua no lua tasilima i vatolu lua no lua tasilima i vatolu petanga yane ile radio Samoa.co.nz te fai mai yesa oka ia pe amana mia tanto tusilena fai me alu foi na wo mana i paanga bese nei ainga au tanto wanga tu mo le Krismasi male tausanga faule nei tausanga e tu malo si umu au teleto seu ta filina le naa fainga tapa ia masao Samoa iau te ronei. Tainane pa ia silisilo le tua i so se fata. Tulauna Samoa le atunu pele. Mo le sila fia so tanto i tu malo. Wa mahe ata alonga na malanga mai le tanto au. Ale laumo so oi mai si umu. Ole a tau wa awa ia. Maua seipu. E oi ina mafolafola ai ua lava. Lea mo le tapo inga Samoa ia matatou i New Zealand nei fa malo le ta alo fa tausala wa si lava le mo te lungo lo tatou i tu malo mala aulia nganga mo lalo lava ole a faia le tatou potau ma vai ma le tatou au ona malanga lea ile aso tolu ma sina sefuru ma le lua o fa talo sanga ole a se foa i te tau oina talia ma le nganga fa avtai o lava ma so se mea e tala fea ngai mo nei tama ia ma le ofisa su mai le hono le o tahu club le afiafi le aso freile nei aso luas fulmariva November le tulai ono le afiafi le outer club numela valu awa street o tahu la watwai ainga ya wo mai alo lofa le nei nu tatu to se anu poto monisi fa mtalanga fa so tai tu u tala ai tula po olo ile olu fitu luo noiva fitu fa luono o lua fitu lua noiva fitu fa luono male fa alo tele lava to fa ono tu pola la fitu la lo senia le tato fa silanga le na ile nei fo i vainga le fiafi mafutanga vaiala i vai maunga mo alo matama fa na wa vaiala i vai maunga e fa mana tuantu la tato fono mafutanga ile aso to na nei tos fulu masin le sumre tasi lua o lua fa ile afo le vai le taiao faia le moto maunga
langa fuaina Jason i le tasi o iwa Hillcrest Road i Papa Totoe. Mana tua mai lau la fonga wha mole soifua o ulu fingota avianta mo le laulau. Malau telefoni o le olu atasi lua iwa iwa lima valu iwa lima. Po le olu atasi tolu lima fitu ono tasi. Ia po le olu atasi o valu lima o tolu fa ono. Ia pe iaini si vaenga te fia malamalama tili ai. Ina ia tātou wha sila silanga lena ile nei vanga ole a fiafi. Ia, lau tula mali tātou te mile wati, se furu iwa, se furu tasi minuta na tā leo le tūle varu. Salo na pauna o tātou wha sila silanga leo tenu mai tau ile nei vanga le fiafi mali tautua. Al Radio Samoa se furu lima iwa tolu amo, ia mali tātou tautua, mese le tātou porkalame whanga solo ole nei vanga le fiafi. Whantalo whatu ia avionga va ai mamau, ma lolo se fumaruia whaaftaile whantasi mai le nei a fiafi, tio tala evangalia so ifo manuia le apai sa valio le ina fatalo fatu ma lor so ifo manuia so sene se pule le mafuta mai siri au se talia ya ma lanto umalava pe on mau mali tanto por klame mali tu al Radio Samoa sfuli mai vitolu amo le nei fiafi 24 hours a day 7 days a week Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz Lo soifua maloloina o lo iou lava ao. Porkala me fautal soifua maloloina o le amatalia i le aso whao me i le valu i le fiafi se ia pa ia le tula iwa i le po. Awinatu ia te oe whalolonga masani a le Beta Tribe Doctors ma le Beta Tribe Community Trust fantasia ma le Radio Samoa. Isilia mal se lau fala oloa i Samoa e mawhaiona whaanga i le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. Ele antoa lava se 5 minute lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau nui telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power wha pēle pili o le vai isa o se taimi. Angai loa i le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo lo a inga i Samoa. Mo nisi whaamtalanga walau mai le olu atasi o valu tolu, lua tolu, po le info@pacific40.com. Avia maua sosa, Omega ka, Diana lowi moa, Omega ka, Sabale tau mofie, Omega ka, Fili mailo ile Omega ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau, po le telefoni o iwa lua vitfitu 5 tasi lua. Susu mai manu kaune Omega ka Umalole keisi le Omega ka Tasi 5 i watolu amo Radio Samoa. Leo tula mali tatu te mile wanti le nei fuvanga la fiafi valu minuto na ta leo le tula valu ia o le tatu por kalame o e martula lo soifua maloloina o lo iou lava ao ia mai le sunga lifo mai Dr. Isaiah Tawalapini ia ma le tātou malo whaalongia pio ni ele ni vanga le fiafi ia ma le tātou poloklame o lo vatu mai la tau malam whaion ma le tātou tautua so se vaenga so se antunu mai se lava foi tonu mo te malawa nai te mama nei tina ma tutua lo ma le tātou tautua whatalo whatu i lava ma le whaanoalo Sawi o la upele Boane mau tala e tele Watu I lo ufatu Nalo le alofa no avatu La u au roi fa pele pele Teru o lo ufatu I tau sanga e tele Fasia I tayo mawhawhawanga Ne I kuane wa umauluma Sunga e alau pele Mwana vai tawhitele Nā te tine I ale ele
Tasi lava oela feeling Nei enga ole tafenga Lo fale fa aluaina Sweet sexy woman, come and sit by my side. Back up, me and go love you one time. If you love for real, baby, come on and let it shine. Keep it in the heart, keep it rolling inside. One day I will marry you, will make you my wife. I will love and cherish you for the rest of my life. Love you forever till the end of time. Sunga ela upele Muna vai tafetele Na tatine ya lele Fa pena lo uno famoe Teu pelo uno toe Sunga ela upele Muna vai tafetele Na tatine ya lele Fa pena lo uno famoe Teu pelo uno toe Fa pena lo uno famoe Se fonga ma tango fiana sunga ya Richard Parker manisi na o tatou musika o le nei fiafi. Ina ua tula mele tatou temile wati le ua te tolu minuto na tale le valu ia le fobo vai etu te unu mele sunga le fomai. Ia ma le tatou malo le nei fiafi pi ona. Ia le tatou porkalame o lou soifua maloloina o lo o iou lava a au. Ia lono wingo le natala a. Ia e te tausi lava e oe ia lou soifua maloloina. O oe lava o fomai o lou lava tangata. Ia so soani iai mana ia li mana te mai tai fomai. Fantasi foi la le sunga le fomai le wa fantasi mai. Tauta i saia te walpini. Ia pi ona iei le tatou porkalame o le nei foi vaenga le fiafisi o fantalo fatu le sunga le fomai ma le tatou malo. So i fomanuia tauta malo le langi matafi o i lava foi na faisio pisio le nei so le vai ku lava so le tu mawalo malo se be se lo au le lei pe ona ile ni vaenga le fiafia tok. Pa tai lava la sunga sau. Pa malo so i fu le fu la sunga malo le tau tua mata vela le tunu wa fu la tu ne la u maneto sanga o e ngā pātia ia fiafi nei vai i asoludu tai jasi malo lava ngā lui. Ia e whatala whatful pa ia man malu la tunu o mwhentato mafuta nei tu la fiafi le ngata i New Zealand nea i nei a whapea fo i so se vaenga al kelope o lo e moa maili nei whaso tainga. Vi ia le tual nei a wanoa ma tango whio tatu tu e moa fo i le lua vai aso pe lava na masani e il tatu po klame nei o lo se fua maloloina o lo o iou lava au. Ia, e se taimi na e whaalongo atile la i le me walaina. Sanga wha ai ngō pel nei a pokalame whape nei. Ai mua na wha ilo atua tātou sponsors o mwhaina o na whaatino nei au unanga nei tau sanga atoa. O le tātou leitio nei Radio Samoa, le whasenga o le leitio nei. Ia, ma le au unanga le Peter Drive Doctors and Community Trust. Ia o vaengana e lua lo whapea na whaatpeina le tātou whamoe i mai nei masina e fia o tātou whiloa iai. Ia mai whaafitai i le fo ia au unanga. O mwhai an tātou whiloa i whape nei. Ai e au ana whamanata tu me nei a o le i o whaalau lotu tātou malo whalang i nefiafi. E au ana whamanatu atu manatua. O le teimi nei i New Zealand nei o lo o pepesi e ngase nei o le patasas. Au lava nei i whaatamala tūlanga leanga e ono o an tūlanga leanga. Whaamole mātua wa aipo atoa le leitu e tamaiti a le mautinoa vili lau GP e sanga fasili ai po a mai ona tui i tūlanga lea i le whaama i le patasas a. Ai ia masiaki mai maisi tui na ia au unanga whaafo mai masani ia na rau tau si le fia anga i tau fo mai.
Pere Drive Doctors i lua clinic i Mangele i taftafa o le McDonald ia le clinic i Monroe o lo fale fatasi ma le public library ia manatua ia po lau GP o nga ia eva ai tatu soifua lau le nei te wa lau tau lata mai ia so fia Christmas ia ele le o to la fia pea nei te ia o to li wo il vai usina ia ona to salamola ia o fale ton wo tulanga a le fia nei e a ona fa i lo atu o le as fia sa fa pitoa ele nga tan fa pitoa le wo fa i wo ile masina nei e fa wi le fa lau teleina ma le fa sanga lau lo pe o le ngas ne o le suka ia a watato ye nei tato ye ma malo fa lo ngia o se ta se uso po una fo i o ma fai on tato fa ta se e o la moli mawa ia ne fia la to se le no na fa na to fa fu mai po ile le po fia ye sa wai ya mentula ma fa pena ya tala fa lo suka Ja, malo haftai na sunga le fa mai i saia. Haftai fo ile sunga le tai le sunga sau. Tu sai male no le tu la fiafi. Tai fo o mo le ne va no fa au. Ia o mo fai fo o no sa fa ia tu luna lunga nei. I le pa ia male malo sa mo. Ia tu fa talo fa tu na o mo no. Fa tu lima fo le sunga le fo mai ia. Fa talo ia fo yo no to fa talo fa ia talo fa Samoa talo fa na ia wo na ia wainga o so ma to fa fini e mes fo yo o tina fa nau ia mes fo yo fa nau o le fa silia le sunga i saia le sunga fo mai o lo ngo e te wati mareko o te sau mai le fanga le fusi sa lo fata o lo tama o le fusi o le salua fata le siona pito. O lo tina e sau mai palauli le no ole o vaito o muli fanga malo ne yafu ia masata puala. O au e lona lima ole lona ono le whanau e to valu mātou ia o lo tama o mareko pe ono tano atu o lo whai wai o lo tina o tu mama ia o i mātou le whanau o mātua e to avalu. Ia, o le matua, o lulu matua ua whailangi wholanga. O le lona lua o le māsanga teine, ia ua whailangi wholanga. O le lona tolu o lo soifua nei o lo i Samoa. O le lona whaa o lo i fo i Samoa. Lona lima, ia ua whai fo i langi wholanga. E lona ono ia ia lona fitu le tua fine o lo iai fo i Samoa ma le lona valu ia o le teine fo o lo o au mau Samoa ia o le ainga le o lo o pui ainga o le li o le o matua ia me se fo i o uso ma tua whawhin ia pe o na whailo atu i le sunga le li fo mai le por kalame o le suka ia maisi o wha mai ia o le fia whailo fo i le malu Samoa. O lo uso matua e suka. O lo o tua whawhine lona o le masanga. E suka fo. E rei titia i la ua. O lo o uso lona tolu. O lona lua. E suka fo. Lea o lo soifua lona tolu. O lo o uso leo whai fo i langi fo langa. E suka fo. Ia o lo o soso ai maa. Ia. O lea o te suka. Au o langi o le suka. O te re suka. A leo te langi o le suka. Ia tulo wa Samoa. Alo, whaftai? Whaftai ngai fo le la fisunga. Ia, o lea si tala pupu wane nei tula fiafi. Whaftai e tuati. Ia o nau tau whafunga mai. Na ua mole mau mai a le sunga tuati la tau o le to whafo ia misa o so matai a misa. O mawhai o na whaava noa mai ne ava noa auro e tau te whaatasi e whaasoa mai fo ilona ia tu langa le ngase le o le suka. Pe o na tau mai ia o le nau tu e titi to o tele la inga o mau le ngase. O le tulanga fo ilewa ia tuati.
e le fa pe o le suka fo le anga wa mana o me fala au lawo le meta o le pre-diabetes su sa la wa lenga le ko tikia o va kulo le me konga ka o le suka mo ya la mai tawina le fai ma walunga longa suka ia ma fa penal o le time ne la nga lua la ia pe fa la stala yo to e se ta se mo mai suka ya fa tai sai mo fa sili po lo sunga le foma o lo tina suka a lo tamai e toto mo walunga a lo tina la suka toto mo walunga Malo Faftai ia pe wata ua tu langa ia ona le maua lunga tele le meta o le family history po le o le vainga le lau tele tonu le ainga wala lata o tangata lava ia nau tu whaafonga e feisi maua lunga o tu langa le suka i tonu le ainga mai tele tonu e foi ne me laso e tonu le e ne foi ne me i laso wa le na o talatana noa tata no foi o pe umalen so tauman tuan e fai mai na so Samoa tele isuka pe sa ole ya mo le fafsidi la sunga le form e sa ole le city na o Samoa le se mai o mo ai o le suka to mo lunga mai sima o tele ia afiai e na o mai ni New Zealand ya o I fa to a ilo ai ya o to mo lunga ya manisi o fa mai fo le mo le o dio se manu ma o le ngungu ya pe o le talia tu le la fafsidi Faftai ia mai mau pe ana e sa ato se taimi fa ali tu le ato o sunga le te wati taimi o Samoa ele sau no fa tau vai ne ia ele la mamu o ka se mau a se swinga ho ia o le au le le tamelas le ale ho sili no na le taimi ai le vai o le se fai asa moli mau tu sala le wala mau te ele tele mo nei mai e tele isa mo sa mo le ma tele asa wa ne o me sa fai sa mo e tele isa ya fa tai la sunga le fo mai mo fa sidi ya fa fo I sa mo ya mo se talina fo le sile sunga le fo mai ya inga luenga fo sa fatino sa mo o le langa sa mo so langa fai fa toanga so langa ngalui o so si tu ainga ngaluenga e fai Samoa me tau fatoanga o le langa Samoa e tale lima I le vaveau o se malfali e tale ono le taiau o amata ona fai ngaluenga I uta le fatoanga tono lo si la fia inisi o mai mo mai lo tangata na tu te fa ma ni al tala le o te tala no atuai o le tulanga I lau fanua o le matonu e faisia enga aia e savali e to titi lua tula pe a le mamau ia pe tula foi male afa pe a e savali e tele o malolo ina ua luai tulanga I ngaluenga sa faisamo e o foi tulanga I ngaluenga fa tina ta ino le laupaono ta ino le laufala to ino meia la langa o le ia tonga langa ino le fala o mea umai o te whaatino I Samoa a tau no lau sila meintanga tala tau te sila fia lo tanga ia o tūlangana o e whai le whale la langa I le vave au e le taina le lima le tai au ia ona o walu leo e whai ngaluenga wha tau si ai ia o toi sau foi le toi sau whai fo inga luenga e peo na utau e peo tali atu le lau wha siri sei malo whaftai ma nai le whaasoa ma eulou lo malosi sai ele na taimi Samoa I le fatu ainga I mea o masa fai ngata fo I le nua le kalesia ainga tau singa ma eu lo ngalue na taimi pe a fua fo le ata no ai nei ai ta fefe ese lo ngalue na aso ai ma eu lo soi fo malo lo ina nei na taimi tele I mau se ngase tas ia ona faile ainga ma fa pena lo ona faile fa na o ile fo fonga wanga me ni New Zealand ile tau sanga le fia ma fa solo ila fa mon ya fa tai ma fa city o le olanga I Samoa o le fast food lo tau sanga o soifu I Samoa o wola Samoa a le fast food lo le o le ina o le fast food lo tau sanga tonu le na o sau o New Zealand mai le fasu lua tau sanga no wola I Samoa
Ele iai ma se mai pe ona tāua. Iai le ngungu, iai le toto maulunga, iai le suka. Ia no whailo le taimi o whanu. Ina o mai New Zealand lua whima le iwa. Ina o oso lo vai, tu lo ua Samoa, ma le whaafo. Na mato o malau whanau le fōma. Ai whai me le fōma, o ngungu. Au mai leo whana au le ngungu. Tālo wha. Ia, ai le i o mai, e le i whailo mai ngā, po o toto maulunga. Ia, ina o alu le ngungu, ma mai whana au. Ia, o ina o pipi o e fwoi tu lo ua Samoa le ngungu. Le inu ina o whalau. E wha whalau na au mai. Ia ua na ole a mai a pe tasi lua i le masina. Ia o toi alu. Aina ua oso whaatitele le no. O i la le whato i lo i si o talapelo le inu na le whalau. A tono e si taimi ia ono sila foi le i lo ulima sa ta o toi ono tūlanga le whatele ina o ina nai loa e fōma. O le matua i te le whale tonu. Ia, ina ua wha masina nga ile 5 masina. Ai au mai le tala le fōma. Ua au toto mawalunga. Ua au lave le toto mawalunga. Ia, ona tau sisiare au mai fōi leo whala au toto mawalunga ma u whangai. Ia, aluai fua le suka. E ilalo a ele vaenga ilalo e whamea le fōma e lai ok. Lai le ia tūlanga le suka. Ia, o tātou Samoa o le tau sami a tu lo o le ai a o le manao lava le loto i me tau mea ai ia ina ua aluai ua whea le numelo le suka ua saulesi taimi ua whaasfuruono saulesi taimi ua whaasolsolo le whaavalu 5 ai atu ifo le numela laititi ia ua alu le sau ono tesi ma le sutasi whaasolo le fitu ma le vāle fitu ma le vāle ia ona ofisiri le fōma o au suka a fe mel foma le ai nai okay ya ia ina walu tau sanga ni na tua i faia si sawa i lungo le alu suka o to era ia o sauli fu suka o se furu te si futas a o mai no mela la po wali mai fa ia ono to e vili mai ale na uma faila o plantese ai o ai o mau el foma ile le visa ato vidi mai fe me puki la poi me wo yel me utu ya ole no what ai fe me lo fuma ya wo o le lengo suka e ona sau no atu sunga le di fuma ya ole tali atu le la sunga sai lo faftai ia di ele tuol nei lava e te malos e uia na wa e o nei tulanga wa yai ona la wa e la atu lava le suka I on tulanga le angot suka wa le wa pina amata mai singas a u te tonu ana sau fatasi uma mene na wa e fo mai wa e sau nei sila wa e sau nei ia e le ito e faia mena sa fai Samoa a wa te tonu fo na e sau fo nei na e matuanga yo ia le tau amata mata ino se wa ingal tonu mai nei wa le na mo le ba e fo le tulanga ai peia no falonga na faia sio tango fo I me masane nei pe sa o I tulanga tatele ro mo nei Maro tai la sunga sa mal fafsit e sa o le sa no nga lo sunga no o mai ni o Samoa se longa la vo te alu ia pia ave se tanga me mata tulo Samoa ona fato afa tau le se fanguingo ka ai le to ai no le se fanguingo ia pe fa tau foi se vai mo tulo Samoa mal fa fo ai no o sa ni fila o I soli e to tia fa fanguingo e no le aso tulo wa Samoa a ole ai ole mamoi me o malavale sale ai Samoa o matua I sau ala ole fa maninga ole tanano ona sau mato o ma tina la inga mal fa na inga luenga fa fato ye yang e ye le spring yang e ye le taloki e ye le pakeka o le yang sainga o nga luenga ye mana o mia I ole vai ole meso malie ole vai somalie tulo ia e tele la vala ina foto ina o le tina la inga o sao tele la walule tamana o fangu ia e pe o I tua ia ina walu la le vane foi Samoa
pe o mai lo ina o sau le whaalinga al fōma. O leo o whaasoro toi tasi al poloka o lo le lainga. Pe an sau nor sunga al fōma i te meu whan. O leo wei lunga le lainga. Ai re i ifo i lalo i me e ingoi whala au o suka. Turo wa Samoa. Ia pe si tali atu le la sunga i sao le sau nuanga i sai. Alo whaatai. Fia tele tūlanga pe o nei ai. Tai mo le whaasoa mau te tonu nau whaafonga le tunu a mese tātou lo anga me New Zealand ia o te tonu i whaapevo i Australia. Le ese senga leo langa na o lai Samoa. Ma le o mai fo i New Zealand nei i le tūlanga le i tau sami ia mga luenga. Tu sa tele le ngai i Samoa. Ai le o sa mawasa me tau sami o le tua whaafitai ia lai ai alu fa e uta tele to sami ia te alusu e uta le fa to ele mo uta ia sa vale fo im sa vale mele i unta vale ia la ki pe Moses se solo fanua se lo so an ia au nei ia wo mai lo fo nei ia ma o lo i le tulanga la le o fa ngo fie lava na mo ngo fie le tupe ma mo ngo fie fo la me ia pela na ta o mea ai lolo me e tau whaingatana mo e tātou Samoa a wai mo i whai tātou mea lolo Samoa se a mea fo i mea moa Samoa o ia o mea lava o lai o tātou tua whalea o lai le lei na tausi ma ai whi tau le lei male ngā yui sai na vai taimi ia le lawa solo nei o whaisi tele la o le tanga me sa mele whanuing ia ma so se mea sua malia langa i le ngā whanuinu le sauri suka o le tele ia o lisi mele tele le suka temi nei o mo mea ai le tau tātou o carbohydrates a ua refine ua umanta tipi ma vili maingo ngā mailola le lai e mua ia tamele sai mingi ia ma le leisa pai o tamana ma whalao mata o tamale anga na mo suka le anga e vai ngo fina tanga atu e mawhai ia ai ina o vai le o suka tino ma tuai le whaonga ia mo o tulele i sulanga wai i le whatso sali vo lau sunga tulanga lea na e sau Samoa sa pe sa talabo walau tino ma le la po tele ia le o sau ni le o mata na mo ngase nei ia ai o fa pena fo na fa atupla ia le tele tino ia pe ye ma le message lete vai te tunu na we vai ai e folinga mai o lele o paleni o lele o paleni tulanga le o la vai le o lava la nga yoi pe a fu lo meto samile o mo to nga me mo ni terminate o te tonu na wa tam fai pe uma na wa na o ta wa tulanga le wow me na finally terminate I mo le tau singala le o me ta o mo suka fa tai lava sunga saia o le terminate pe ana ye indisi o taimi o te tui nei lungo le Facebook o tolo wa Samoa me ai o le supo e lengi o le falai e lengi o me ai e vili foila e mix uma fala au e taimi o te tui nei lunga o sua e lengi tolo Samoa o te e le fala au le vegetable le pise fale o lona shape broccoli broccoli te fai ngoe ina le fala unga o faleo turo ua Samoa o te fai ngoe ina o le faleo a fai la u mea ai au supo o le sidili ia o le faleo o le kukama o le fala au le o le Kenya po ia na si la fia o tau Samoa turo ia o le kapis ia o na ture e ma le fasifiu ia tulei tu ia male nen sainga ia o mea e fai le supo e tulo wa Samoa e masani na fai au supo e tele ana fai mai le mato wanga sole e nei ali o supo papatoi a toa ali e tasi le supo ai to titi fa ai ngol supo tulo wa Samoa ono tulanga le e ana o fai ai nei to ai na nei tu le isa toi fa vela taiao toi ai taiao toi ai la uri toi se ilonga la vai umale u supo le ya o foi lai lisiaso ya ona usau le o le fai al supo ai o tano vili ya fala au nei vili fala au nei vexta pone
ona tu le sioki ia e fa solo foi le no e tina la vala ona o fa no tu e fai asi fa feu le no o sioki vai ai tamu fai la sai ei le sunga le foma sai ei le taimina sau i lungo lo suka pe ana uta o te meu te fu atu o sfulu te si sfutas o fisidi le foma sai fa mole le sunga foma o le se tonga fiti e mawhai ina to e lou mai alos. Ai whamatala mai lor fo mai an o sidili ma isi vekstapo. Samoa e te ile matou ai. Titilo mai le aso leo. Oka se ako fuala au. E lua me o sidili la popo. Ia makabis. Wo fōri titilo le ai. Tina le ainga ma le whanau fo ia tūlanga. Ia whemei leo la whanau. O whemei awe o whatu. Ia nare to tanga mai ala se to fiti suka langa leo pe wa saun suka wa la o lunga le lenga suka ia ona failo le to fiti le tu langa le me tau me ai ia e o rua la ma e o fata simale koleni o le swimming pool ia o le swimming pool e tele na lua to lua sol vai aso a o walu la swimming pool o le aso mo o te alu le spa tu lo Samoa ma le sauna ia ma le pula po a ora lisiasu ia o le alu isi vaenga i o le sauna ma le spa a e walu ila lo e tuli le tula a to ila ia pe o vaenga i o lo tau faine o foi le tulanga le trim me lua so le vaiaso le aso mafua ia ma le aso lulu e tasi le tula i le trim ia fa uma foi le tai le swimming pool sina afala ia pe o sitaria tu le lo funga le foma ma lo fa tai ma eu na la sanga wa o ye wa matua ma wa e lo to anga le ngata la e o meto sami wa e fa ta mal tu langa le ma wa e mo fala awolo mo ne tu wa pe ta tu fa le tele selection ni Samoa i mine tau fala wa a tele lo tupe e fengo fela na ma ke te mo ni si me ia on le ia tele tau wa le wa tele tu nga fala au e fai tu nga mix e fai le vai ma le vai ai o le na fala na o fai lo exercise wa to anga le gym ia ma le swimming pool ia o exercise mana na fai ai se te muli ta o to ele tu langa le mo le anga ile luma i ka ta fo fonga mo ta mo le proclaim ni time ya le time nei ele o fai e tele o tango fiela ele o tu forma ya o ia fala au ona lai mana o mia lo nga lue ma lo i vaenga ia wa le me mo na tam fai a me se tu anga tu langa le ye tu e mo tam fai ia exercise mal diet ia le na fai a fa fetu langa le moe ma le fai titi o me popole le ma fo ia tu ia fa tai i le sunga i saia mo le fa sit na sunga le forma o le tulanga ia i le metau i le tonga fitina ia pe ia no fai lo le taimi o te e ia le fa tu sa fo le winga o tala a fai e te nau e fai ia ola le fatonga e te nau fo i e whamama tu lau Samoa. E o foi la i longa se tu lau vane lava le longa tu foi malefa. A fai foi la i te mana o e tonga fiti lau ngase. Ia uwane i o marisuto, le suka. Ia o le ala lea o lau tamu fai. E te tamu fai fo ia uwane i o marisuka. O ala vaenga i te tamu fai. Tamu fai au me tau sami Samoa. Te tamu fai whamarustino. Ia ma fia lo ma fofa o le si vaenga le o au e lo se me ponatia lo to ma lo ma fa lo fan so le se lo fan te fan ina pe o isi swinga o na o so le ta vale tu lo wa Samoa ia alu fo tai o tara ia fa e fo sina relax tai o tara ia to sa fo ia sa fo le o to felesi fo le ma fofa ia o ia fo swinga pe o vaenga ia o toi foi ai tuara o tala i lau sunga i saia. Mai na o sau mai Samoa i te mina o sau o te leilo ave ta vale. Pe anu sau noa tu le sunga al foma i o wata i asu ias. Ai longa ya to se lau kilo sai ai.
ina o ma temini ia te lo Samoa tu tilo mai i tanga i mai fo i le tino tanga o matua yes o sau i New Zealand o sau mai Samoa te le lo tava e tasi tau sanga lua tau sanga e o fe lua tava la me le utu o na le pa o so tava o le alu tevi o le mafai on savat tu lo Samoa e te le ala na sa e maritina la ingo femi so pa sa vali o le tevi la le lo kuai i le tevi fa to le o to no pe o vaenga i o tau mafai ai lo a o walu lai se a o walu lai te fatau no la tu le paka mamao le tavale e pe ama le lua se lau mita pe se lau foi mita ia ona pa mai leo sina la aina pe o le si vaenga na leo o tau mafai ia a o walu fatau ia pe tu mai lisi tu le pito le kapaka ia ai fapaka ngata vale ai usavali vale mai ia mo sina vaenga ia pe o si taria tu le lo fa si sai le fa tai ava fer tu langa le moi ia fa tai le moi o so ia a matu tano ma lau whanau pe tu rou wasa mo e umorona fai se matu mea soli se re a tole 5 minute e vai melmo le matu wa inga wa utangu lunga le laula e o foi pe amao le farsa le lotu tu lo e alua tu lo matu wa inga sa fa lo o taf awai ere ato se lo postor minute te fan holongo le fifia ai fa lo mal mato o pe lo fa o la folia fia malo yo na o mi mai le tina lai a o te milani ina o fina o e tamo fai le vaenga ya o la tua o ya a tu mu le vaenga e no foltina lai nga mal fa na o walu e malele sauninga o lai o na le pula tamalo tu lo samo malo o foi la pa o walu tavale o isi aso a walu lolo i tau i kau i langyang o te ala tu paka tavale se me o so lolo fia moi o a flor tavale ai paka ia e mo po sina 2 minute ona o fa waule o termine po fe alma mau lo i kau tau faka wa yuku papatoe me malanga i ia o ei ma se toi fo i mai a o le popula e tas malo e o foi pe au sa fa i lumo TV e fa moia o TV e rua todo minuto se fa sanga TV ia a mata fo o vaenga ia o te le la vol swinga termine ai ono lo tino le o fai si fa le to o te le tino ia a tulanga ia pe ona ia fa sili le sunga sai te le o kei me o mai le metau le matamoe ia tulanga fa pena tu lo samo fa tai mole a fa soa a fa fonga le malo le tunu tulanga i le la sanga fo ina ye mai sa mo se o mai i le tu fa fonga sa mo i le mesa ye sa malo si le ngalue i le ye se ngase a o saulo nei ia ona fa apela ona e swinga la le o yai mo te pe onto mai mama yai le ngata le tino ai a ngase o le malo fia le ia ngase lo nei wa le na suka pe onto la isi ngase le wa lo nei ia malo o fine ese fofuanga o lo ngalue malo si ele fa pe o no fonofo la fa tino tong fitinga a forma in me don't fight ai fai pe masiaki ole e umane matala ma hole matatano e fai ele ma plan va taula le mat te felo e fole tolu fa masina ua tato va ai se swinga pe ole fofuanga me tuna na laina na vala ulia le sunga tuati ia ina e fa pe no tu fa fonga ia matua sausa o lava i le fonga o tuati le tulanga ia ia male mela wo yai ia male anga i duma bo ta o tele anga i duma le fio o nisi o ngaleanga le suka pele no to moli mau ia wa maliu le tina lontina o le suka o to lu pe to luisi alo fo ya o le suka ele langa ama losi me le tulanga le lainga le toto lainga fai ngo fiete le mo le suka so se taimia ma le tele taimi wa vaven na wa nisi pe na fa fonga mai o nisi o e wo mali ia matua ia tuati ala o mali ona o suka va de tena mautulanga suka ai ala fai sinta to malalonga ita to fa mele mo facili ia matua fa ata tase tua ila me tonu ata o le suka nu mela lua wa tele suka ala ta to o te pa mo mesta malonga le
No, whawhatai. Radio Samoa Tasili mai batolu Amo Radio Samoa Tasili mai batolu Amo Malo soifua, ol se fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo. Se kia Radio Samoa. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasili mai batolu amo. Radio Samoa Kasilima Ivakuru Amo
Ya, te whatalo whatut pa yaman malu ni tu la le. Laso, o lo tato whero ai pēlunga pēu le e le ngasi ne o suka. O nasa tau whaafonga iai i le awhai tūla talu ai. O whaasoa se ta siu ia te wati i le tūlanga le i lona ia lava ngasi a soi fua malo rina. I ngasi ne o suka. Mai pēun tu whaafonga iai. Moli mawina nisi. E maa losi tele le toto o le suka le tono la inga o na amata maltina ia manisi o uso matua ngane wawhai na umali na sene ia maa o nisi vo wawhai na ia soi fua ia lea la wo o mailo ia te ia lea tu langala lea na saumai sa mo o le matua le lei o le tino le aise ngas ia wo o mailo inei ia wa isu inga la na wa le maa alo fia iloa o whaingo fia o na le ngatana ma wari tino la po awa mo mai le mau ngas pe tawa awa taula lata tu le me monia ta o suka le la nga lue le temine e u ia le inu ni fala au tam fai ne la tu langa tau me tau sami ia ma exercise ina ia ato le ina ia fengo fia na tu fo ile me ta ona ia de tonwa e ma fai ma te longona fo le mai tau ma vai tu le tulanga le tu o stanga tau ma fai fai na ma fai sa mo e neuso e ma fai fona te fai ni o te tonua te fo ia le me tau nei ai ia na ngas ngase mai en ta o fo wa le o ta o na mata mai na o lo lon tulanga le ile ngungu te ma tu fo le sa ta no le ngungu se si vai tau ni oi tele mo le ngungu ona al me la le o le tele le avor fan ngungu mena e fengo fie tele na o nisi le tulanga le ngungu e o fata sela ma tulanga me to sami na to fa fonction me o ka me sami me na ia ma red meat me na sa ta no fo tulanga na o le la o fulanga fo dinga by what control le fo me tulanga le wana ta na le to sami ala o tau si fo ile mangor fala o la tau nei no fala sa o tau nei no ngungu ele fien fala sa na in fala ta sia ngungu na le alabrino fala o le ia na to ngai ma tau si la me to sami ma exercise le fa tino fo e sunga te wati ia mal tulanga le to maurunga bai o me o maraio fai ne fo ele leite le la mo ta fi finga la to maurunga ile moli ma watu va ma mongala ne ile sunga te on tole le on to la ye la ona leite singa o me ma me to sami ia fa pe mal exercise ia le ngatala ile afole ile toto la under control ai o fola le mal tulang fole nga oleanga o la fo wole le control la to anga ya la in fola o ma faya me to semin wai o fatasi o ma mena lava le malolo ya ma to anga le li talo le li le anga e faya la lo nei ya fa lango lango ile li e so son mai wai ai mata to vai vai ile ma fa se malo si ni mau me uno mal so fani bale li tau ana ona ingalo le talo le li so son mai tato ai wole le mole vaenga lo tu tato klami ia ola si o to fa na tu le tulanga suka ma tulia e lua to nga suka le type 1 ma le type 2 o le type 2 ale ta tele ma to tele ma tu ya fai nai ma to sa ma sani o se to futo sanga le dunga wa mata na mo le mai le sa ma sani ma wa ele ono fu ala wa mata na mata tu al fa se fu to se fu o ni si fa wo ma mal to se fu to sanga ona tele to le swinga le wo ya ia ale vanga le type 1 ia tele na fa na ma mata to wo ye me fa le ton ile ngas ile to tonga le ati pili le na o ina le ati pili e sa wo ile vai la au le insulini ia o fa le tonu la le ati pili tu langa le menga le vai la au le ina la wa le ia se insulini ia tata i tamaiti e le type 1 ia so i fu la le insulini le langa ato le se senga na type 1 na type 2 o ngaleanga e tu sa e o atu ia i tulanga umana le anga fatu le anga fatu nga le anga ma fau o le tele o me le anga suka le aunga pa se te fsiri tasia i le atu ti te tau mana tu o ani mea ni aunga e fa foringa i lau fa fonga ma tulanga pe le suka temine o ani aunga sa e tau fa longo na taimi ai wo le te fa longo le vai tau e le tulanga le suka
Aftai na mai lau sunga ni forma I mo fafsi. O na amata mai ia mania unga no wharongo. Ana ia, ia, asymptomatic, te whaspalang. Ina ua whasosoro mai, taimira i o te ilo loa, pe ua maua lunga le no mela lo suka. O te wharongo o mata foi ia turo Samoa. O pe o taune nefu I, eri taimia taune nefu ai. O te wharongo ina foi o po se vaengo vai, o pe ma ini foi ia. Ia, ai longo fia foi o walo mai le suka ia. E toi mo se atuare tu langa le. E o foi la pia no ta o le taimi o te ina o fa sigi fo mai ile tu langa le moema. O vaenga na sa o mai tauina. E pe o lata mai le suka. E mau lunga lo le no melo suka ia sa o te mau lo le tu langa le. O te o tu e fu le suka. Ia o saunu no melo o fesi mau lunga. Ina o tau fai foi la e fai me o tau fai tapele suka le me tau me ai ia ona to e foi le le falongo ina pe o le tali atu le la sunga saia mo le fasilia unga pe mana ia ona ia mai tau mai e ono amat e mai e amata mai le ai ni unga te fa pe o se me masani fa pe oi paua oi langa lea oi langa ia ai te le lo la o suka mena tau o tele va mena siaki fo mai pe tau fale tonu lo vai tau ni nef pe ni va so ni va so ai le ni va tasi au fai so mena le ma ini so o vai ngol vai po lima o tau le ngono fo ni mea o mena tau ia mal stu langa mole ole inu so tu sa wa tu lai so ole tu langa le fe aulat ia fa pe fo wa inu so me so pe o mena tau be wo mau dunga le soka la mo o tele na mau dunga soka e fa iva so lo foi me o mana ton fa mai sala pe fa yo fa ta simbalo tino la le o fa tupula ia o tele le mama fa la o ye o me la na o mai fa ta ia o te tawana no fo te va ai sia ki fo mai ia va ve lo mai le va ve mau pe la o tu va ve ai le o te le tu le kolosi le no le leanga me la e fingo fiena fa isi fo fonga temina ai le o tu langa leanga le wa pe antu ma moli ma wina nis ia to ai lo alesi wa palangia le manu o le vai ia o tele nisi o le ini an vaenga apo o le ai ato fale au ona tulanga le na o to fa fo nisi o la vale fa ma toto o le to ya nga o matua fail ato ale kidney ia hale ngatina le te ia o stroke wala o maurunga toto ele lo e tu sa foi pele maurunga lo toto alanga la o le anga ia mo ala toto ele anga to he mala to le fatu melana te o heart attack e te klo ia o le si me e o fa ta sel to maurunga stroke ia male heart attack la pe o le anga la toto fa le anga la toto lunga le fa le anga fa la toto ile mama le anga toto ile fatu ia mai si vaenga o mana tino pe no fa longa la fa fonga tu ia pe me la na ele to mo fa ia o ne yo o ngaleanga nei leanga e fa fo se ia ma no o le stu langa leanga tau tuana tau siaki fa fo mai tolu masina fa ma wina lo sko tsa por tu langa pe e tuati tau ana tolu masina wa mai el supply mo tolu masina e mai le pa te la fa tel vai tala mai masina chas e to el fo e mai e le lesi tolu ma lesi vai lesi masina ele alu e te fa manatu mai le fa tel vai lawa o te me te la tu mai ai le mautino fo alu e fa tel vai te la tas fa mo le apo i neu fa la to ina e lo ai fa e to mai fa la ina o ne mo to sia fa la ai i o fa tasia la ma lo to ia ta fio filter sami so ona to sami ia male exercise na ia le leina fa tino le lei vai siaki umana e ele metal HbA1c na te pena ta o e tuati ole fika na tawana ila le fast food lunga tro fast food le pena o lima food ia ele se ata le leina ba tawan tutu mai la le fast food ese mai siaki ta itasi ia fiafi mta yao wao le tulanga le sa o faya tuati se siaki ala usuka ita yao ma fiafi ia ma fa ma mo lo meto samina fai ina ya so ye tolu na mane
na mai nele ata no tu mai nele ata e te ona o ata ma o la tu e mai le lei dai le lei ma nei te lo no ngo la ya ngai le lei le fasolonga na me tau sam malana exercise ai vivo foi so se mea e ia le ngai luma e te tau wan matua ia ngai pe luma awane i fo awane ngata ina ia ngai pe luma le lei ia fa ia sili atu le lei i luma i lo temi nei me la tauna tautua na i le vainga o tātou le ngata vai fo mai tai tolu masina ia po luma ni pe a fa pe o ise me fa pole nai fa tonu ina la fo mai te le vai o mata lo no inga la o ise sulanga it's tau ina vai fo mai fa pe to me tau mata fa pe na fo la i tulanga le vainga o tātou au a va ai lo fo se me masalomia e ono va ai le fo mai ta o le podiatrist fa pitoa le meta vai e o fola le tulanga le fatu e iai lo me masal mi le fatu ia e faia me te topena me vave na e fa pipi lo fatfata ma tuile toto e mau mai lo nei le toto e fa ale ise me o masal mi e ave nei a o i falma i me tulanga tau na fai me la na le lo lata lo fo mai ma fai me o mana e fengo fiena fai me tau na fai ai i o sulanga fa fo sei so mela nai no fouta isiaki nai fai le ngata le toto le feaulata wa le toto isiaki uma ya tonga me uma ilo ai le tulang wa ile fatu ngao ia o lo wate fo ia ma me uma lava e te tauna siaki mana tua o le tatu me o fa mai nei le suka o fa mai e tau mo fa mai ma fu mai le ile lifestyle po le tulang fo le i le tātou nonofo ai ma matatou me fai i le asa ma le aso o mo lifestyle diseases o le wha mai pito i ta tele fo lana te minei o le pasala le suka pito i maurunga le anga e suka pe o wha atasiro ma mela pe fonga o le toto maurunga o le mai fatu o mea o mana e ile le mea wha pito la o ile vatele o na sau le susu e ngama mela o nei e ile me ta o le tu fata singa o me ne o le suka toto maununga ma le nga o leanga e ta o le fata si o le metabolic syndrome o le mena o susa ua matua faatele ina le faale tonu o le tino ona o mene e tonu e fufula ile mea e ono mawai o i mo toainga ngase e o ale kanisa mo so se ngase e fengo fena mo e atu fa atasi nei me ngase nei i tulanga le me na tonu no fouta mai te le fia o fo ale fai o tui o nene o suka wai le se fia tui pelo tino ia so ma fai anta fio fi fo au ia mo o tanga e siaki se kia o fa solo na le suka i anta fi fo au ai ngai lo ngana fo au pe tulanga le i tuat le bela le tau fai ia awane o fo au le fai ngo fia ta fi temine ale fai ngo fia la na fai ngo temine lo le alu lu mal fala au tau fo mai tua ya le la to va ele todo masina todo fa masina le la to vala ulia le songa po le asela sanga la ia ye wala fu te mai tau mai le tulanga me tau fa maunga me na u te lo ai le la sanga la e tuatia ala ma so tai pe tulanga ine e fa ngo fie ma fa mala malama ti le ta pol suka le anga le o se mai le ngas masina nei e sanga fa mna tupe le tatou e matua matau tia le fainga le suka le iai iso o se la se tunu wa e mai e tunu mau mea e o mai tatou le so fo no fa longo o fai tau fo e o isa la elu ia la fo e to tele le au faina le suka la wo fa longo fo la iei mo isi laula au na mo isa la elu e ma faina na fa nga e sui e fo la au ia taile stemila tamai o fo iai ia sailinga sa au scientist ai tau tua nata tau mo vaila au fo ie o lo ta tele termine ele ia ni fa mau manga fa scientist ia o tele tau fa le anga sisi tu i tulanga le ia tatou i o lo fa ia mea ai le mea monia ia tau sisi pe mea uma ona ia ma fa maunia i se so fa scientist ele tulanga fo le la saunga le mu le fa nga
I taimi nei ai mai tau mai e whaongala le tau sao. Langa a overfoi lau whaongala whala au. E ono overdose. Ia ona le angala ia e tua le angala meta o side effects o whala au. Mea nā nai e le lei whala au ar whaawewewina e ona tūleanga. Mai se ape a overdose. Ia. Na tā ua e tuati tūlanga lea. I le mua maua na ia le tūlanga le suka. Whamata le sau mai tau ma le sau wa i e tuati. Whamata e se hame wala ina na e longo a le suka le ngungu le taimi lea le te le i suka le i loa le suka. Ia, marau whaftai sau no le sunga le li foma. O le tūlanga le nunu, le ngungu. Tūrou Samoa. O na amata mai ponga iwi, tūrou i soonga o ponga iwi. O sau le matou o mara whanau le foma. Na au mai le o whana au e whana au lima le olopino. Pei ana sau no le foma. Au ane o tātou tauma whai e ia o le inu ina o whala au. O le ala foi le o lau tauma whai le whamai le o suka. Ia au ane e o wo i le inu ina o whala au. Langanga o wo i le tūlanga i le ngungu. Nga o sau le amato o pona iwi tūrou. Ina ua mai leo whana au. Sa e tasi le whana au sa masani lava ona o whanga ina e vaveari ki ua re tinga o so ono. Wa a ona o so upo ngaivi. Tūrou Samoa. O te le mana au sisi ona whana au e to e lata mai le me o te ta o toi. Kua tinga. O le matua i pia le a pia le a fia fo ia te whanongo ina lava e tina lavana na mamao le mela e sa wali foli tamaiti. Ai te whanongo ka pele a kapa ia foila. Ia na au mai leo whanau le lua fe sifuru ono. Lua fe mareiva se ia pa ia le sifuru ono. O sifuru ono la. Ia Novemba. Na masina ato tau fia i le whane mai. Na mkoi o ki ngā inga i le ngungu. Uma whai au scan, whai mo me o whaaka, ka irua whaaka le aso, whai scan, e sa ilia e fio sue. Inga ua maua loa, o ka okoro lo lima. Inga ua lua fisfuru ongo o ke ai a te sema. Lua fisu fiku. Wa au mai whana au, ua ongo whana au, ua ongo le Europino. Inga ua whanga inga whana au ia ongo Samoa. Kara sa ora kara leo ki kala ngua kuai. Lua fisfuru fiku. Uma lua fisu fiku e whai alam o orfeu sa ki le ngungu. Uma lua fisu fiku. Ua kipi ese kurou Samoa, ua kipi ese le lua whala au. Ai o whanga inga le whawhana au. E whanai le Europino. O le Europino foi langa usi le fia ko ke le laungu. Ia alu le lua fe sfurfiku lua fe sfurvan. E afa lua fe sfurvalu walu ese le sfurna au. O koe koru whana au whai le Europino. Uma le lua fe sfurvalu walu ese le sfurna au koe koru. E o le lua fe lua sfuru. Mama kua ile ai lo ma se whana au koe whanga inga lungu. Lo. O le keimingi. O ngā le Europino ar whana au loke whanga inga. E o le mea whailanga loke whinga ua i le suka. Ia auange o le mea hore ingo whala. O ka lela vālea mea o le au turo ua Samoa. E au mai o whala au ka i walu ko ki kia o se furu. Pei au na sau no le sunga le li fōma. O na mahalosi whala au le tina. O iei maisi mai e anga i mai ai. Ia pe o le amatanga mina o mai fo o nga o afia ia ua inga o mengi ia nga amaka mai o le ngungu. Whaasoro mai uko ko maurunga. Ia le fuila ua o mai le suka. Ia le a pe ia ko whaafonga mai. O kere ingos whala au. Ia olongo winga. O kere isungi. Tūrau Samoa. O le a ua ilunga le inga suka. Ia molo whaanoano le sunga seia. Whaftai. Ma eu le nei le mātango fia le nei fia fil whaafonga la tino. I talitono na utou mai mua mai. Ma tau whaafonga mai. Mana ia mana no hai se sosia o le whaasoa tu at nefiafi. Ile whai o lui tau sa iai. Ia tu vaenga le lei, ma vaenga wha le lei fo. E tue tu na ia le anga i luma. Ina ia wala tātou vae alu i luma. Awana ia alu tua. E tau mawhaia ia whaasolo na le lei. Ma wae, o tō whatātou ma tātou taimili nei lau lang. Ai le whapela la whatamala tanga te tau singa o le tino, o le soifua walanga, o le responsibility fo ia na tu mai le lia tia te ema, o le vai le leo tātou, tau si leo tātou tino. Awana i o se tūlanga leanga. Ia, amu ia tu ati na amata mai le ngungu, o lona leo ngungu,
ia e tinga na e ila lo la il taimina mai tau ma fai do e fai ale suka e tolo le mu mai fa so ai lo e lis ia attack te ia fa fo se me ala na e fa fitai na amata mai le ngungu va ve nei lo ina ma su e tua isi me mai lo to be si me fai ngo fiela nei lo ol me ta u ma sili o la o fai ele fo fonga ma le lu fo na mo ta to ma ne so ma ne fia ia fai sa nga fa fonga ne fia fa fai te suka ia e nga lua mal malo si o me to sam tato ai se mete le manino ai ava noa le telefoni te vala au mai ina ia sanga fa manino a tim ta pule ai vala au to al pere drive facility mo au ia tu su ta o le numero e te vala au tem fengal wenga fengo fi ai e na te fa fonga le ad le telefoni fa sanga fa manino a tilini se me ele o manino ne fi au ta tunu na o to ma o mai wana i muswa wana e fa alo to lua ile anga ilu malo soifua po fe lava la te nei tau ma failo nei e fai se fainga ina ia anga ilu malo soifua ngale soifua malo loina e ma fai ana tu ila lo fa la au ma o lava ina ta ofi fai fo mai ai o ta fi o fe no fo me tu ila lo lei o le me na ngai le o siaki tolu masina ma vai e ro al fo mai tu na inga me tau fai ai awana i musua fo i fesili ai ni mele mamla mai ia fesili fo mai ia po ai love te fili e pe te fili mai fo ia taula ia ona fengo fele ana fa mamla batu me e fa manino te leta ta opo ai tau tu na ta tu suka to maulunga malengungu le ta o le fefine ia ele se mele ma fa ile moleli loto ai to ai mal so so ni moleli o ta tonu fengo fele na mawal so fo le tato u malava ai fa tai avatu le to no te sau fa ma vai le i uso mo to fa fino lo ta po mai ma lo tai lo sunga le fo mai ia mo la mo no fa malulu tu sa mo ila fa fo fa fo wo ye se tala fo wala ia po se ni langona fo i wo le tau tamari i fa fo ia fa malulu o le fa so ai ia tu sa o le fa so ia fo na va tu le sau no nga sunga le fo ia o se tu la lo fo na ia no uta o le ngungu e ono fo la au sa o fa ngai no te mini to ta sit fo la o le fo la te tau mo fai le suka ia se ia woni ia o le i le ngungu no fo la au o le toto mo walunga sa tolu fo la au no fa ngai no o te mini to lu fo la au la te fa ngai no ia pe ona sa no sunga fo ma ia o lo ta tia le ta tia ngol tu lang o lo i lo toto mo walunga ia tu lang o suka ia le ala ma te via tu mri ri le suka ia Samoa to no le o uma fo le tato taimi se taimi fo po se mala mo se na ta usanga po ne fo ta usanga ri uma ia tato fe ro fo i lungo penga te failangi ia po lungo fo i le ia ne tu na fa malu ruatu ia fa to fa fo i lau fa fonga Samoa fa mo le fo ia lo fa anga mo le wainga ia martina la inga malfana ia tato ma vai fo le lo fo le ia tato to filo ai se taimi o mo ia manu ia tele fa tai fo i la sunga sau mo le avano pe on tu ina mai nei po kalam ia fa so fo ia Samoa ia fa tai la vetuati ia la tato mai ia tasi vi ele li nei tula po pe ve ngai tua ia manu ia tele malo longo le fiafi to fa Samoa
Lewa tula imale tatu temi le wati le nevanga la fiafi wa lua minute wa te aile tula hiva. Ya ma ua wha matafi tuai male te utua. Ya ale sunga le li fo mai Dr. Isaiah te walpini fatasi fu male tatu malo falolungia le nia fiafi. Ya le uso ya wati peo ni ya ila na moli mau ya male tamu whainga foi. Ina ia whape naona tina ia le ngase. Ia pe ona ia ile neve teimo te usanga. Ya o se mori mau e lui tau e foi tātou o loo a fia i le ngungu o le toto mawalunga marasuka. Ia tāua mori mau le uso e whapenan whamalo sia i tātou. Ina ia mau e pe tātou le soifua maloloina. O le teimo le taulunga o le tātou porkalame whatasi me foi ana au na whawhengainga. Pastor Ropanti utumapu le ngata foi lea. Pastor Tavita le vuka ma le porkalame whatulangaina. O le taimi o le filifilinga, ia e whapena ona whamae e iei e tātou porklame o le neivanga la fiafiu si mai al whafonga le taimi o le filifilinga. Our nation unto you, Lord, let your glory fill this land. It's your desire, onward come into the knowledge of your love. Multitude in the valley of the seashore, waiting to hear the good. Samoa, come to the Lord. Samoa, come to the Lord. Samoa, si atu lele atu nu Yesu yatu muilo mamalu Olo finangalo ya o mayuma Ile mala olo alofa nei foi vaenga ole a fiafi ia mai le na foi ia solulu ia se ia taunu mai foi nei foi vaenga ole nei foi fiafi ia ole nei foi ia solulu le masino novema ia mole toi faawina foi le nei polo kalame ole taimi ole filifilinga
Ia le mawhaia lava o na whai titia le vi inga i le atua. Ona o lona lofa ma lona wha maoni ma lona anga le i loutou soifua. Ia ai mai se fo ilo maola. Ne fiafi Samoa ia e mana ia le whaatanga mai so taimi. Nei vaenga le fiafi o lau tāpina ina statou tāsanga ne fiafi. O na amataria leo tātou por kalame ne fiafi. Ia Yesu. Mātou whaafta iatu lo mātou tua le nei foi vaenga le fiafi. Mātou vi ia lau fio wa le fo umo watu le malamalama le nei aso. Le fo o mai fo le pori uri o le pongisa. Mātou whaafta iatu wa sa whaafia ngai le atunu i fi au mga alue ngai tofi matiute. Me umalava lo mātou tua e mesi fo inai whanau ia wa onga. Le ngata i lea le o le loa le atunu ta apisolo nunga le fonga i le erei i mea umalava sa ia i le nei aso. Ia mātou whaaftai whaatasi atu le nei fiafi lo mātou tua o le vi inga lava i whaafo i atu i ate o wa o lava e ona le ola. E ona le malosi ma lau wha malo longa i atunu mātou whaaftai atu lo mātou tua i lau pui pui ma lau leo leo mātou taritonu fo le nei e fiafi le ali ie ia o ai foi o maua ni whaanoanoanga le ie o na o le malanga le marimu le oti talo i lau wha malolonga ia e maisi foi lo mātou tua o lau wha mawhananga anga le atu le atua i tono a inga o maua le whaanoanoanga i le nei fiafi talo lo mātou tua anga le lei foi le ie so se vaengo le laulangi o mai moma i eri por kalame lau tatalo le atua ia o atu ia whamunianga mi e whapenao na whaaloaloa. Sawina le ala leo me uma le mana o le toto le li e nei mwhaio na o atu le li e o lau upu i so se vaengo le laulangi ia ma so se me o whaalongolongo mai ai le atu no le atu i maota malawa ia le li e lau tatalo ia o atu ia le mana o lau upu anga le lei mai o le amatanga le pokalame i nei a fiafi po i atu lau vi inga Yesu o na o lau suafa wa ole mavala awatu ai. Amene. Amene. Ia Samoa. Ia vefo nei fiafi fo i toi whatalofo ma o whalofa atu le pa ia la silasi o si o tātou atunu i tupu mai e le au whaiuta ma le au whaito wha ia ma lore soifua manu ia ma lo fo i le tau atai ia vi ia Yesu nei fo ia fiafi o tātou toi mafuta lunga o peau mga lunga le ea ia mo le nei polo kalame o le teimor fiflinga whatalofa atu ia wauna a le tua mautou whale tua i so se whata whaitaulanga i so se tovine whapena fo i ona au mangalu nue ai ia whamalole o na sa i le ngalue ngā le tua ia o toi lava fo seanga ia ona tātou tini taunu fo i le whaai uina o le nei fo i tausanga i le anga le leima le alofa whai pea o lo tātou te maa le langi whatalofa atu i nei te maa mātutua matina mātutua ia o le atunu ia o la lātou fo ia vanga tau tapuai ia o alo ta mawhana o le atunu i whaiwalo whini mai tofi matiute ia malo le soifo mnu ia malo fo i le tau atai e Yesu pa anga masani na leipolo kalame ia fia whatalofa matoiofo lo whatu ia malo lava malo le ono sai ia vi ia Yesu nei fo i fiafi o tātou toi mafuta ia mo le whauino nei proklame whatalofa for the sponsor proklame sunga ia Andrew ma chain mas foi le tina matua la a palepa ia whamanu ia atu le atua i le ekalesia i le ngata fo i lea ia pena na familia le tu sai fo i ma sponsor ino le nei polo kalame ia mai le nei tausanga ato se ia o mai lava fo i le nei lava masina o le tausanga e vi ia Yesu fatalo fa tunga sau tatu toi mafuta le fiafi ia nga tu fo ile fatalo fat pati le fo fiafi ma lo se familia ma lo le tau atai ia vi ia Yesu la tu natu lo sunga fifi au ia ro pati ia mo le amtai o tatu ta upu ne fiafi mo le vi inga o Yesu faftai ia le atua. Mene. Lua tupu mtau pue lima. Praise God. Tātou tusi feitau. Lua le tupu alona matau pue lima. Ua whaamalolo ina na amanu le suria. O na amanu le li e pule i au ale tupu o suria. O le tangata au ngā ia ilona li. Ma le tāua lava. Awa o ia na o mai ai le manuia mai ai Jehova i suria. O ia foi o le toa malosi a o le pela ia. Ia le tua. Amene. Mana ia le whata oto mai ngā o le amatanga o le whamatalanga mai ngā o le tangata leo na manu.
na amanu o le tai au ale tupu. Tono le nuu leo Suria. Suria le taimi nei ia o le atunu o leo teki. I le taimi le nei, suia ai le ingo le tunu lea. I le atunu leo teki, taimi le ngei le whaatatianga le ua iai. Whamaila o le tangata leo na amanu. O le toa. Toa maros. Lua o le tangata hao ngā. Amen. O le whamatalanga le whai upu mua le ana whai mai. O le tangata leo na amanu na o mai ai le manuia mai le li i le nguu leo o Suria. Nga o ai le manuia i Suria o na amanu. E le ngata la o le tangata o ngā ilona matai. A o le tangata toa foi. Toe marosi. Nga ia le whaamtalanga o le. O le tangata o na manu. O le tangata o ngā. Tangata na o mai ele manuia. O le toa e malosi. A e muli a whai mai. A o le pela ia. Yeah. Amen. E toa e malosi. O le tai au a le tupu o Suria. A e kasi arfa le kongore koi. Mai kako. E mai. O le whawhita uni lea. Kalanga i koa e mai. Ngai ar kalanga. Kanga kaonga. Kanga mangui ai le ngu. Ia. O ia o le toa. Tai au le kupu kai au. Malosi. Ai ar whawhita au. Ai kasi along whawhika uri sa iai si kau. Mai kako. E le pela la kwa. Kau fai se fainga. Kau fai se fainga. fainga. Kau anga fai se fainga ele mai de. Ia, amene. Ia lela o tatou. O tau whafafonga mai le tatou. A inga le nei vaenga o le fiafi. E se maanga i o le tala anga o le tangata. Tangata o ngā. Ma eska ngā kaya o ngā ilonga a inga o ngā ilonga ngu. A whapea o netia o ngā ilo watunu. Samoa. I ia le li ia oi. A whai o oe ngai mangui ai lea kungu. Whawhikai i lea tua ona o oe. Mene. Wa tele tangata e manui ai lea tunu. Pei whoka kou Samoa. E tangata wa avem wha manuianga i lo tātou o tunu. I le ngata e au ngā. E tai. E toa. E malosi. Ai kasi alonga. E mai. E le pela. Ma nei alo wao ngā. Ma nei alau tai-tainga o le tai-tai. Toa lo loto. Ma losi lo tino. Fai oi ma mea e whamanui aile. Le li i to tonu o le atunu. Ai ai ale mea lea e misi ka maloa. O ngai le pela. O le mai leo le pela. I to tonu o Israel. E le ngofo se kangaka le pela i le mea iei kangaka. Ia. E le la vevea i mai lea. E ke le pela lo. E wha ngofo e sea oe. Te le nofo whaatasi matangata. E iei le me ave le pela kuu iei whai mai ave i kua o le a ai. Ia. E wha no nofo i natangata le pela. O ngai le ngofo whaatasi matangata o laele o maua se le pela. O ngai whai te nge ia a fia isi tangata. Amen. A lele makau kia le pela lea. E le pela. Ai minko whakasi matangata. Ale wingo le tala. E loko i le mei tangata. To tele. Langa e tai. E tai le au tau. Ma le vaenga. E vaia le malo Suria. E kai e kanga kalea. A o ia o le toa. Malos. A o longa fala ve lave o le toa. E ma. Ke le kanga kakokoa. Ia. Te le tangata malolosi.
E pauala o le fai kekenga. Ngei mai. Ngei le pela. A tala noa fa matala le mai le o le pela fai mai e al tuspa ia o le mai anga sala. O le mai anga sala. Le ala foi le a le pela le tangata Israelu e le ku ua fa akasi ma tangata o lona ainga ai fa anofo e sea le tangata o ngā o le tala le al fa matala inga o le mai le pela o le mai anga sala. E fu tangata o le tātou atunu ue la ave vea le mai le o le pela. Ia alea kau ke ngofo fa akasi. O ngai le si tātou tu la fono e fa anofo e sea ai tangata fa apea. Kau ke ngofo fa akasi ma kako ai fa akasi ma kako a. Fai mea fa atasi. Pei la le mea le tupu te ngata le o na manu. Fai mai o le tai au. O le toa. O le tangata o ngā. Ai o le tangata e mai. Amen. Uia lai le mai o le tangata le. Ai fa fitai i le atua. Nga awala ai le fa manu yanga ya suria. O na le tangata mai. Fa auta tātou ia i le au fa fafonga i le pole nei. Awala mai le tangata mai le fa manu yanga. O ngā te lelo ngā loto. E tōlo na loto. Ha o ia o le taitai. Ma ngai ai o se taitai e loko keli. Se taitai e toa. Se taitai e faima fa manu yanga i le atu nuu, i le nuu, i le ainga o le lotu, so se mea. Ma nei o le tangata e ia se mea ai amata mai a te ia le te leo le loto. Ma losi le loto, toa le loto. Faima fa manu yanga. Tu sape mai. Ai anga mangu e mai ai. Ai kai. Kai au ia suria. Amen. O le tangata lea to to'o i le tupu o le kai. Se pete ngase po le ase ngase te mauai. A o e whaafonga mai le pole ni. Ai a whai ngai ki kai. Loko kele. Wha malos. Tusa lava pete ngase. Loko kele pea langa o le kai. Ia e pei o le tangata leo na manu. Amen. E ke le longa loko. E kai au e koa. Ki nganga mai. Ai alu ai le kaua e kai le akungu. E kai le au kaua suria. Aisea. O ia le kai. Mai ki ngua le mai loko. E le mai le loto. Amen. E le pela le kingo ai le pela loko. E le meilo ai. Vai le alu kai le au tau. Fai mai langa fai ma manu yanga. O le upu maa ia le leo ke kau ia le fai bua mua. Fai mai o ia na awala mai ele manuia mai le li. Ia suria. Vai le maa ia. Awala mai ele. Ili kaka mai. Le manguia. E mai ai kere o mea le lei. Maa ia. Ta ua te lele O ngai e ili fai manu yanga lai lona lotu. Hui ai ngā mai sko inga. O lenga mangui ai ngu. Ilanga kai inga. Ko kere ka kamala no si ai le mfaise mea. Kele ka ngaka kakova ai ai pe ole. Ko maloa kui o maloa mai. Pe o e kulasi maso. Ai le mawhai anga kai se mea. Amen. Kele ka ngaka popoko. Ai le fa pe ole poko e mawhai anga kai. Ioi. E mawhai anga e poko ai kele iro kai. Amen. Al ka ngaka leo, al ka ngaka malosi o le toa. Kai au. Ai nga makua i loa alonga kulanga kai. Fai mai nga wha mangui ai le li i a suria. O ngā o le kai inga le ka ngaka leo. O nā manu. O ka se maanga ia. Ki ngā langa mai ka malo. E le ingofu ai e li ka malo i longa mai. Sa ku wal ka malo i lunga malu i kaua. Alu i kaua. E le i whapea mai ngā mangu. O ke le alu langa uroke mai. I waka kou e mai lo fai mai. O ia o kou. O aku ia o kou i wharinga mea i ala e le mawhainga o ako ngei ma mai. Amen. E ki nganga mai ka ngaka lea. Ai fusu mai ia.
kau maia. Fai maia. Fai maia le mea alua. Amen. Ele i vai longa loto. Ele i musu longa loto. Ngā loko kele ngā koa. Amen. Se ele o le kingo mā losi fai eise mea. Ea, o le kele o le loko. O le loko o le kiofa i marika la volele. O le mei ele loto i ele au wala e fai ai. Amen. Wa po le alo i loa po le alo poko. Ai ale ai sau loko i ai. Ele mwhainga e losi au wala e fai eise mea. Amen. E ui ala inga mai ka mano. Sa halu ai kau. Sa kau loko keli. Sa kau male koa. Sa wha manguia ai le ngu o sudia. Ngona ngā luenga al kakalea. Ele i wha vai. Ele i wha vai na manu. Ui ai ngā le pela. Ele i wha vai. Wheu puelua. Na watu au a suria. Na lato au mai le nuo Israelu. Le tasi tēnei titi o le taua. Ua whaima au na le a vā ana manu. Vai. O kulea o le au ali ia le au a suria. Ia. Marako au mai. Marako au mai ali kinkiki Israelu. Au mai whatangata o taua. Ai au mai kinkiki Israelu. Mai whaima au ngā le a vā ana manu. Ka vingi. Wa ai. Amen. Au mai whatangata o taua le tēnei titi Israelu. Mai e whaima au nā le a vā ana manu. Amen. Te vai le kele o kenge ki Suria. Ai o au mai le kenge ki Israel. Ai angoango wa i kenge ki Suria. Lai fefe wa i solo ma. Ka whawhao solo. Rengi la kau ngā luenga o whai. Ai o i o mai whatanga tau taua. Nge kenge ki. Se kenge kiki Israelu. Se ese apol kalamia le atua. Wala o le atua pati. Ia whai mai ma mao walunga. Ia, o kako wala le wala o le. O kako wala. Ma ngako fo e kongu ia kako. Ele o fina ngalo le o le atua. Pea kako mafo fo i suria. Kele o kakalai suria ma. Ai vai lenga o au mariki. Ai ese le mesa o ili. Le a wala. O mai ma au mai longo winga ko so whakaka mai singe kinkiki. Ma le mafo fo la wali ia. Ia. Mai whai ma au ngale a vanga mangu. Whai upula tō. O whai atu ia i lona matai tamaitai. Se noa ana iai lo wali i le profeta i Samaria. Po ua whaate aina e ia lona le pela. Maanga ia. A mai lora kinkiki whai ma au ngale a vana manu. A o inga mawai le avangoa ngā whai e le kinkiki le i le a vanga manu. Se awala im whai whamaro loli. Whai mere kālar kinkiki. Se noa ana i nei lo wali i le perfecta o i Samaria. Ia. Po ua. Ke whama maa inga ri lo le pela ngā mang. Ia lona le pela. Ele i kala ngor kinkiki a ngā mang. Ia. Na tala noa i le a vana manu. Se noa ana i nei lo wali. Le perfecta o i Samaria. Se mangu whama lolo. Amen. Whai upula e whai mai. O nā lua atu ai leo le tasi ua tala atu i lona li. Ua whape atu. Sa whapea ma whapea upu a le teine mai le nuo Israelu. O na whai mai ai leo o le tupu suria. Sawia. Ina e alu. O te avatu se tusi i le tupu Israelu. O na alu ai leo o ia. Ave e ia taleni a rio e se fulu. Ma se keri auro e ono ngā fe. A toa ma ofu e se fulu. Ele i whai le kenkiki i le kangaka lea. Ngā whai le kenkiki i le a vā ana manu. Amene. Ngā winga e whai le kala le kenkiki. O lai e le kangaka lai whanongolongo lai whai kala. I le kala le tēnei titi. I le kala le tēnei titi. Wa makarang whakelea kua le amen. Anu loa ka ngaka lenga whanongolongo le kala le kenkiki ngā whai le a vā ana manu. Anu loa awe le whai kala i le. I o le kupu. Amen. Whai mai e kinki kira le oli. Iki se la elu la nga whai mai e. Wha makala. Anga i ngei perfect kala i se la elu i malo lo i ale mai. O whake inga longa le pela. Mo foro le tupu ma whai le kusi whai mai saulo la. Tau e ave le kusi ma ave a rio ia ma se keri ia ma Sau e ave ma e alu e ave i o le kupo. Se la elu. Ia. Ma li e lao le tala. Ia.
Si fai tau I folali si fai upu. Ua avatu e ia le tusi I le tupu o Israelu. Ua whapea le tusi. A o atu le nā tusi ia te oe e te sila fia ai. Ua o awina atu ia te oe o lau au auna o na amanu. Ina ia e whatea ia te ia ilona le pela. Amen. Kau kia la le kusi. Fai e le kupu le kusi. Ai kuli ma le kangaka fai kala lea. Ai ave I lesi kupu. Ia. O le tupu I le tupu. Amen. Ma le mawhau o le kupu lea. O le kangaka le ngake wha malolo o alanga au aunga. Misa wale ave le kusi le ave le kupu o Israel. E avaku ula le kusi le kupu o Israel. Ai vau kingo le ai vau kingo le kupu Israel. Amen. Si ta fai tau pela pasta fa mulmoni. O fai tau e le tupu o Israel le tusi. Ona saile e ia. Ona of. O whapeane. O aue o le tua e fasi oti ma whaorola. Ua awina mai ai e le ngata ia te au. E whaatea se tangata ilona le pela. Ua mana tunatu ia. Ma ia o tau iloa. Ua sa ili e ia se mea e whaalani ia se taua ia te au. Amen. Hika lo le kupu nga wa waku le kusi. Langa ele o ia ke ia se mea lofa. E wha malolo ai mai. Amen. Pa wale mea o ia o le kupu. Yeah. A watu lo le tusi sa ei o for le kupu. A le kusi e lesi kupu nga ave e lesi kupu. Lesi tupu. Ma ngai a le kusi e le kupu. A le wha la vela. E se ser ka nga ave e le kusi. Amen. O nga le manatu o le tupu o suria. E ka nga ave langa kusi e lesi kupu. I lesi kupu. Pei wo manatu le va. Le va o kupu. Ia. Ai lilo ia ia. Ai le o sao le wala. E se se. Amen. Kasi le mea le tupu tatou soifuanga. Praise God. A se se ka nga kai ave e se kusi. Ia. O inga e o kia le mea. Mai fol melenga kupu. E vaku le kusi. Ai sa ei o for tupu fai mai. O au e o se ka nga kai fa ola ma fa tioki. Fai mai ua fai e le kupu ngā suria ngai mea. E whaalangi e se kaua. Amen. Ma le rei loa e le kupu o Israel. I re ai e le o se kaua le ma fau fau iai. O le fia wha malolonga. O le wha malolonga kaka koa le. O le koa le. Ngai e sora. O le fia wha malolo le koa. O le fia wha malolo inga o le kaka koa koe kanga kao ngā. Langa o le mangu le kupu langa kama. Ia, langa o le kanga kao ngā. Langa kao ngā. Amen. O kaka o wha manuianga. O le lai manga o le kupu se fi wha malolo o le mai o la kama. Langa e ui a e mai. A o le kanga kao ngā. Ia wha fita auli. Kanga kao ngā. Amen. Ke loa e wha fonga ma le poli. Praise God. Po le ase mai o e mai. Ia. Ai si la fia e le li i e kia ngā. Ia. Wha malolo o e le atua. Ta pena e le li le awala. Penga e le akua lo wha malolo. Po le afo fai mai o le fo mai. O le koa umaku po kalami e fo mai. Ia. Po le afo fai mai o le fo mai. E koe fiangi o waso e oki. Ia. O le tala le fo mai. O le kala ngā. Ma le saungoa ngā le fo mai. Ai afe kalai le atua ia au ma oi. Ia. E sui e le atua le kala le fo mai. Pe fai mai le fo mai koe lua o masinga. Ai si la fia le akua o lai ke au ngā. E koe wha popo e le akua isi aso, ma isi kausanga, ma isi tausanga isi a. Langa oe o le tangata o ngā. Wanga nā o sila atu le atua. E le koe ia se meke koe au ngā iai. Ia whai lono le kala le fo mai, ia umolo lo masinga ia ngai whako whale. Wa ka kofe mai no fo mai ko fia masinga. Amen. Mau ki ngoa o mama singa nga malua ko sia. Wa fefe kala fo. Ala ele tu e pule lo so fo mo lo ona. E que le foi ko le nga fo mai. Ai ole si foi kai me a. Ia. E a nga fo le kala nga foi mai ki o e fa lo ko kele ai oi. E ke ku e lunga mai e ka kala le sua fo Yesu. Mai fa pe atu. O au ar kanga kao ngā, o au ar kanga kao ke malolo.
Wa ile fi nga wala kupo suria esa ili se malo longa o langa au ngona man. Nga fa longo le kupu ile kanga kale nga la ku kala kinkiki. Fai ele tupu malkus. E ava ile si tupu. Amen. E uia langa waku hikale kupo Israel. Yeah. Ma fai mai langa kala ele o ia sikanga kai faola koe fasioki. Ma fai mai wa fai ele tupu o suria le mea e fa langi e se tau o Israel musuri. Amen. Ele o ilor kupu Israel. Ole au ngale kupu o suria le fia fa maloro. Amen. Nanga le wa fa longo le kala kinkiki Israel le i suria. E yeire kangaka ole atua lai o. Yeah. Nga ke whake ale le pela o na man. Oka. Ale mangai o ngā ruenga whai ki iki a. Ia. O se whangu tāua fo i le mo tātou ne. Amen. Whai fo ngai whaalongonongo mai talavou i se kaka o whaalongonongo se tentiti talavou whaalongonongo ngi polo kalame nei tai. Ia. Ka mai kākou mangai o ngā ruenga ngā mai o ka vingi. Ia ka o ka vingi kusai o mea umai o whaka ele fulu. O le la pisi ka urpolonga e le ai e se longa umanga aia ai le kupu ma ai le ainga uma ia ka role o ai me ka vingi ai ka se voi pe ai ai voi pe ai nga le ma ngai o le foi le winga fa matala tau fa matala o le ma ngai o me ke ka vingi ai le tu Amen. Ole va ngai o skengi ki kala vou vai pere le sia onga yes pere ia sia onga pere pe fainga ruenga le kawaloa io la ngai fainga ruenga i lo fisa ele ele lo le tua ale tau ole ngeke kikinga mai Israel ka ko vai ka ko le e foi le ka ua fai fo ngai ki falo mai o ngai ke mai ole it's the same problem ka ko uma vai ka ko le manga yor kala anga vai ere ku la fo inga le ko ka nga e mai ele mai le loko vai ka ko mo ka ki ele nga ka nga or ka o le tangata ta ua o le kanga nga o mai ele or ka fa manu yanga or kanga ka fa manu yanga tangata le na man vai la ka ko le i ala o le tua ma le makau ki i le kele o kangaka o ke ngeki ko kongo o suria ai sawa ngeke ki sala vai le kapenga inga fo i le ku le loko ngeke ki sawa fai lang kala le amen vai ele fefe o langa kala vai o fai atu ia i lona matai tamaitai anga fa pe e ai lo wali i le profeta o Samaria wa leva nga malolonga mangu amen yes vai fa longa kala kengi le mangia o ka se mangia o se kengi kiki fo i le tala vou ngi kengi ki kala vou o e ko nga o me o ye yo langa pe le lengi o langa pe le lengi e le ka wa loya onga me fa pe nga yo to langa lo ye le mata o la ye le tua le kangaka o la ye le tua le mangai o le afo o le tala neipo ia wale ka ko va vai ku o le wa makan ka ko va vai ku o le wa makan ka kala mai le awala e fa malolo ina amanu ai sau wa fo ide ku ai sau wa marki apolo fa ro vo kala fe po fikule fa mai ina mana tu na tuia mai o to ilo o sa idi e yese me fa lani yasia amen fa lani yese ka ai le o se kawa amen ele o ki kaua la ka mo fai ku e ka ko le ku ele o ki kaua ia me ka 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 ngo ko ole a foi ole a wala fa maro lo ka ka le ri le ka ka ngale ka ko ke ka ngo ia na man ole ka ka manguia ole ka ka fa manyanga amen ole tangata na o mai le manguia ko ngo suria ole ka ka mai o ia ke ole pule au ka wa suria vai ke leo le ngal le tangata nga fai ni ai avai ke leo le nga le maka ki o me nga o ia nga mang le ke leo le nga mang malonga mai o ia ko malo si ai kasi ale fa fita o le ai kasi ale fa fika o le lai fai ma polonga ia nga mang lai fai ma amo ia nga mang ke mi mo le pela lai fai ma me fa mai ngai long ka nga
o le ale au ngai e to ai e o me ka ko foi le vai le ale au ngai to ai o le ale au ngai le ina wa onga le ale au ngai ke au le ai a like a lo ye se fa fita auri o se avenga ma faranga me e ta to te ola pe ma soi fu ngai lo langi ai ka ko ke la ngonga o lo ai ale me fa e fa pena ona fa vai o tatou manatu ma o tatou wala ia e fa fitai ona o le upu le atua wa vele au ku o le mata upu le mai aleluia wa fa malolo ina na manu le suria e ui ala inga mai e ui ala inga o le pela ai vai le manga ia o le ka ku fai ka mai ua fa malolo ina amen o longo vinga vai ka ko de vai ka ua le ka ua ke le manga i o nei tala o le tangata e mai o le kangaka e amen ai o lo iai anga waa o lo iai ka lengi ma mea uma e a manga iai ka kau le tua ngā whai ka kau kei loa i se o lai manatu mai le tua i a tātou i le tā ua tele o le afo i o le mita upu neipo ia male mafua anga nga mafua i o nga langa ngā le mita upu le ka kau ke kalangoai ia wake whako anga whapenge dei ken kikiria ia i longa e ka penga inga ngai kusi ngai po ka kau ke kalangoai ma ka kau wharongorongo i le awala lau whapenga nga rue mai le atua inga ia whamalo lor tangata lea amen langor tangata nga tangata whamanianga ele mai mawar kei me la fo e le kor tanga kaunga praise God amen fa mai rola fa pe fit o fa pe varua pas wa le ka la fa mai la fa wa o pisa ge me lea le o fa rongo le pisa mai o o le atua e fasioti e fasioti va ola wa wina mai ele nata ngata ia te o fa pese e fa te se tangata i lona le pela mai e kongo mangu ngaku mai mai o to loa o sa ili ia ngaka se me fa lang ise taua ia te ai fa mai fa wala ngona la e sei tangata o le atua le tangata o le atua o sa e le tupo Israel ona ofu ona ave lea o le fe au ia te ia fa pe atu se a e le mea o e sa ia yo ofu ina saula va ia te au ona i loa i le ia o lo ia Israelu le profeta amen praise God glory to God hallelujah nei o mele o ele ta tusi wala ngona e li saia le saingo o fole o le kupu male sai o le tupu amen male le fia o le tupu wala ngona la il profeta a vero le fe au e li saia fa ia sau ia kia sau i se fa ko ia sau kala ma se fa malo lo se i lo o le manga ia la le merenga ave e li saia o manga o e fa ia sau se fa i lo ia nga mang o lo ia le profeta ia Israel amen o lo iai le profeta o le nau ta inga leo e saia ia sau anu fa i sau se fa i lo atu ai le se fa i lo aku o le ia le perfect o le ia kanga ka o le aku ai amen ai ava ku le kupu a sei o for kupu ai ka le kupu le kus ai fa la ngonga lo e saia le mele ga kupu i le kupu fa mai lo e saia faila ia sau ia kia amen sei fa ke am fa malolo amen sei fa i lo ia nga mang o lo iai le kupu o lo iai le profeta ia Israel ko kongo Israel ma fa i lo ko o lo iai le atua ele o esele ele o esele atua ia Israel o la iai ale o la iai Israel amen ia iva ona saua i le ona manu mana solo fanua malona no foa fata vale wa tu mai le faito to o le fale o Elisaia ona awina tu le Elisaia o le au auna ia teia o fape atu ina aluia ina ta ele fa fitu yoritana ona toe foi mai ai lea o loutino tuai ia te oe ona eva mai lea amen praise God le ka uki o le ka uki o solo kamalo ele iai angi me se kele nga foi el perfect e al wako manga sor fangua wala ava ko malanga kaui ka le le fa meng sa mo se kedi aulo ma alio le kele o kamau a inga lenga sau mga mangu e sa ai le mea le la
Ai ngā o ngā sa ngā luaku ale o ngā amangu I o. Sa vali me ma eri saia whaila ngā au aunga. Alu e whaia ngā amangu e alu ka eri whawhiku. Alu e kofu whawhiku. Kore maa ngai o le mea. Hiri engi mea fulele ia o le ango ka koula. Ia. Kalangoa ia. E whai furu wha malo longa ua Wa alu le kua. Ia. Hore la vai le kua whakari le umi o whawhiro inga ma le ma le whakulou ma le ma le Ele le anga. Ia. Le winga le kala. Kako ke o saoa ele main point. Pau ale mele manga o te ngata o le atua. Ia. O le wha malo lo le li lea. Ma wole vi inga o le atua. Ia. O ale kala lea e se inga whai mai. Whai e sau ia kia. Se wha malo lo ia I loa ai. O lo ia I le ka ngaka o le atua. Perfecta. Like Israel. Kongo Israel. Amen. Sau lo lama whai aku. Ilanga au aunga. Ale whai e ere e kofu wha fiku I o le kanga. O le vaila I o ritana. O lona wha matalaina. E leo se vai mama. Mantua foi o ilenga papakiso o ile li. Ia, amen. Praise God. Ai leo se vai mama le famtala ingo le vai leo yoritano. O le vai makuapa le palala. Ia. E malama foi la na manu le vai leo o yoritana. Amen. Manga kua foi la lenga ika masai lor ka malo. Inga ua fai aku e le ka ele yorikanga e fai mai. Ile o yengi vai a panga ma farapa. O vai manga ngaia ma vai mama. Ai kuria o le perfecta ele vai palpala. E fai ako e le kofu I ori kanga ai whari. Vai ni mangaku. Le mawhau o le tangata. Vai ni makau kia. Se vai, wha mai. Ona awina toi le e saia o le. Kero le si me makau kia le kala. Wa le wha mai. O le o ka waku le awala e manolo ai. E le ai la se si me pauan me fai. Alo no e fai ni mena. E le si awai makau kia. La whai ako mai. O nga ika lea. Le omi foi o le awala o le ka foi de fa malologa. O le kangakaunga. Ai fa me waika. Wa foi la waika. Langa lau ma fa nga amang. O ia o le kai au e mawalunga kele long kulanga. Le la sa mo longa ma fa mawalunga le. E manga ai fa fe no ai e perfect. I se me mawalunga. Manga angi me foi e ka waloa mangi me fa penga e fa ye se la fe lo inga. Awa ke ile sau ai leis ele o mai fa foi sai ai kuri melang kama foi ale foi ele ka ele fa fi. Tele yo. O le vea, po le sile a wala gai kai. E ka wale sa ku sa lai manga e makwa sa war. Sa wal pero fe kai fa. Ai war kuri me la wanga. Ele fi vai se a wanga. Ele pele o fa ka la manga ro pe sa la wanga fa pe tani. Que le manga ya o lo que manga perfect. Ele pele sa la wanga la fa pe ngama. O que lo ai. Ele o fa ya que lo sa ya oi. O que sa perfect. Fair perfect. Amen. Eu penso isso, é o aire que se o manga me que se ia lá e como é mais que o que feo e ambos se que se ia lá po. Amen. Ele pouco eu le atua foi nganga me. Vai foi a coer cá, ele é fari. Ia. Foi mais o malanga kalanga. Ele ia ngi vai. Ia. Ele ia panga ma farapa. O vai manga ia ngai ko kam seko. Kama seko so ka ele. É curia, o curi ninguém vai orikanga. O le vai ele pala. O le si kaimi o mea le atua. E sea. O mea le anga I kako vai. Ai le le kua. Fa penga por kala mea le atua. O isi kaimi e awala mai langa fa malolonga. I se mea e kere I mangaku o I fa awala mai se fa malolonga. E ke mafau se yo mai angi ka ngaka si peso mangia e fai loka mai. Ai ngalo ya kai e ia ngai mea fa penga vai le pokala me le tu ele sau ele sai ai kuri me langa au anga fa pela ka ko wa ia fio mai am kala mai au ia amen e o mai nga fa nga me wa lu le ku mo fio le ku fa ka ai vai ma nga yo le me ia nga fa longo ele sai o lawo sau ia hey sau fa ia lu ko fu fa fi Saua malonga ma fau. Saua malonga ma. Saua ma mai vai.
vai nga kirukila i e mai o vai mama. Vai ere siri e ona le leo a Panama. Far up. Ma wharapa o vai tafe ia o Tamaseko i vai uma o Israel. Usa uma kwa vai de makaukia ai vai a le plena le kua wa uma fai e le ko suia sis. O kako wala le wala o le tua. Po fear me pe fai mai a lai ma fo i vai ia. E le suia e vai ia le fina ngalo le kua. Ma le awala e fa malolo ia. Pe pala fo ia la yolitana. Ala o fai mai malolo. Ala lai ai le tua. A vai le ife o le vai pala. Ia. Ale mai o le pela. E lo pala le vai le ngarenga ma le pelo le ri. Amen. A kere ro inga le wala mai le mana o le tua le me pala. Ai malolo oi. Praise God. Ma ko wala Yesu o isi o ka waso inga aku ai kango Yesu pala ngingi ai maka. Ia. Feangu ai ngingi ai maka. Ai malolo oi. Ia le tau waso. Me whakauwa. Ia. I whakauwa e kako mangaku mar kako vai. Ai ngalo ya kako e hui mai ele kua. Amen. Praise God. Ia vai na le ngale le ila nga kamangala ko mai. Pe upo e fia nga. Tutolu. A vai la ia le mangai a fo i ole. Ai se le mangai o le tala o le tele o vai ngata ua le kongo le ikala. O le fo ia ila makanka au nga le a lofa. Lo lofa le lako kama. A lofa le lako kama. Ki nganga lako vai a fo i le la e pia lai fa ma volunga le lako kama. E di manga fo e ka e ni vai pala. Manga o ai mea mkaukia. Manga o mea mkaukia. Fo e ia vai fai mai loa. Ua fa alata ane ana au na. Ia. O fai ana ia te ia, o whapeane, senai. Ana fai atu e perfecta se mea tele ia te oe. E ke le fai aia. O le nei. O le nei. E tele fai ea ina ua ia fai atu ia te oe. E te tā ele, e te mamai. Ka se maia. Maia kala, maia kala wonga. Ia wa peo mele e kakou. O kakou pe ke laku no ele la ke laku mo lo ma fo ke laku e mo se me ke le ke laku mo o se maku e laku ngale ele ia e mang kala ku spai fa pe e ku sa ka usanga ya fe mala soi mala soi tas pe a ma fo wa le singa me ma fo da a pisore fa ku sa mai de a pe fa ku sa mai ya un ya ale o ka mo lunga. Ia le sobe e kere ngo fai ngā ruenga mai ang le ku sa mai kula. Ai me kuspa ia ku sa ka usanga ia fe male. La so kasi. Pe foi la le vai nga le po le ango le umi nga mai nga mang. E le suia ia por kala mere ku o yorita nai. Ai me manga yor kolo mai nga ia o nga ia ma. Ese le manga ia. Fa mai o fa la talata ane ana au na. Ma o fai ane ia te ia. O fa pe ane se ngai. Uso. Se mangu fa mai o fa peare se nai ana fai atu ea se mekele ele perfeita se me tele ya te oi e ke le fai ea ole nei e ke le fai ea ina ua fai atu ya te oi te ta ele e te mamai wale ya se si me mamai ngar ka ele kai pa ole wala le nga mai le ko la wala foi le nga fa adi le ko ya nga mangwe se lo pe nga ilo e perfecta e wale vai ka ele nga okay ale no por me mo nga le manga o le le ka ele ni ke wai lo ga ka lo nga le ka ele pe busure pe ka le vai e na fe mo kala au nga fa ya kula se me ke le ke fa ya la ai manga ia sa ole le Ani singei mea whakauwa. Mea whaingofi. Vai ele le whina ngalo le atua. E ui mai lesi kaimi mea whaingofi. Amen. Vai whaingofi ole mea whakoe whai. Ngale alu a kofu. Kofu. Saulunga. Koe kofu. Fiku kofu. Amen. Whaingofi ole mea whai ako. Kofu whafiku. Mamaro. Lele pela leo na man. Lele pela. Ia ka mafo ni kala le manga ia wala ngole fo pa ka koku mai fo le atato man kor kele io o isia va nga kele nga solo le muy ka ko va nga ho ile le va ko ho ile le fa fo nga Samoa o ile le manga ia ho mele mai le ia kai o ile le me ke aru e ave yo ai ke la ku e ku ngo e saula ki
Koe mai va pe. Ka fo ke rio ka ko. Ka ko mai vo ngau ka ko. Ya ma fo vele pe ka ko vai vele. Le menga le ki nga mangu. An ma ngai kolo ngai o ngai se ka fa penga. Se wa ia la ka ko e ka ko me ka ko fa ki lo fa penga le va vai ko de kusi de geipo Wau wale vele ngau ye au nga le ka edi. Ka edi e pa wa ka edi. Ai fa fonga mai fo geipo. E silma ngai mo ke mi mo ngai fa maru. Yes, ko nga ka edi. Ngai ye lo la ngonga ke mi mo ngai fa maru. Ai la ngonga inga si malo si fo. Amene. Ma le fresh o la fa longo ya. Yes. E langa fai longa i au. Ka ele ke mai. Yeah. Praise. Le fa malo si au lenga ave au nga ya nga mang. E kasi ale mele wo lo ma ko ikari kongu o le mem ka o kia le ye. Ma ko ikari kongu au nga. Ile kala e dia e saia. Yes. Ko ikari kongu o le mele nga fai mai e saia le ko fa fiku. Ko ikari kongu au nga e ma mai la ko kamari. Ale la musul la ko kamari ka e. Ale kari kongu au nga. Ka e. Ike ma mai. Wa pe ba fa o le mafofo nge mia sau fafo fai o lima o manolo le fa ya kur kala ka kale ko ka ele ai se isi me ya vai ka koma fo ka ele ro vinga o le mai o le mai ga ba ka ele ai manolo o le foi mele nga se isi ka isi ka mi Amen. Umi voi o nga ele kuro. Mai ele fa malu. E fa kupu mai ia oi. Ka wala pa po kala mel pongi. Fai fa maru. Yes. Fai makof. O ke alu lo isala edu se kai meli pas. Ia. Ke alu asu e vai o kanga o ke kof. Amen. Praise God. Amen. O kale makau kia. Ai o nga o le mana o le atua. Ia. Sapa pa kiso a Yesu le vaile. Ya ka ko fua ye o Yesu o le atua. Amen. Ai nga papa kiso i le vaile o yoritana. E makau kia le mea. Amu ia fo ia nga mangu. Ia. Nga le kofua. Ia. Fiku kofu. Ai saule malo longo le pela mama a kofe mai e koe fo i mai lo kingo kuai. Ia. Amen. O le fa malo longa la len fa malo lo nga mang o longa kingo. Yes. Le ala fa markus pa ia. E koe foi mai lo kingo kuai. Ia. Ya umanga fa malo le pela. E ese mai la le fa ka ele inga o kanga ka lilo le kokong. Ia. A umanga fa ka ele inga kanga ka fa le nganga. Fa mai e sau ole kanga ka fo. Ia. E kupu mai ele kanga ka fo. Praise God. Ai alu ese kanga ka kuai. O kala la le. E langa o le kala o le fa o le sei fuanga fa kingo ngama. Ia. O le fia fa mamalo ngale pela. E paula le mele o fai mai ele kanga ka o le atua. Ia. Alu e kofu fa fiku. O maro lau fa fiku. Ia. I ka ukara le ngomela fiku o ngomela le atua. Ia. Kele ia o me kongo kuspa ia. E ka ua le ngomela le o ngomela fitu. Le fola ta ua ai le fa matalaina le au professor le kuspa ia. Ia. O le ngomela fiku o le ngomela le atua. Ia. Kele ia o me a ka makala e umale ponge o fa makala. Ia. Amen. Ai ngore tatou temi pasta. Ia. Fa angata mai i a o foi leva ia so ka ko kala ngoia nga mangu fa au. Ia pe sui fo se ka kus. Praise God. Ia ole upuna le tu le po ka ele. Ia. E te mama. Ia fa manu ia tu le li tu la sum. Ole a fou dai roma ka kusi. Ia. Mai no ma fe posuma fa. Wale la fa malolo. Ia. Ia ka ko le pongi wa lo malolo. Malolo. Malolo nga mang. Mai fa posuma fa. Ona rui fo ile o ia. Wa fo fui fa fitu ia ritana. E tu sa male upu al tangata le tu elisaia. Amen. Ona foi ma ngaia. Foi mai. Ona foi mai le avai le upu ka kale le ku. Ia. E foi mai ai do. Fo mai da. E foi mai ai le o lona tino tuai pei o le tino o le tamaititi ua ma. Fa mai loa ua ma foi ia. E le ka ku fa longo nei po Samoa. Amen. O le tangata o ngā, o le tangata toa, o le kakamanguia,
ai sa ye fa fikauli le pela ale ka ko fa longo ua fa malolo na ma amen ia vi ele to ne fiafi na upu ia ole fa ai un tato por kalami ne fiafi e se tato talo ia ona tato malolo foi dia ene ne foi fiafi vi o Yesu ne fiafi tu sa malawa fionga matou talitonu no matou tua o e lava na fetalai la upu awa o lo ola la ua fionga o lo o matuanga lue o le peru e tau wha ai ona i tue lua e o olo na malosi ngau ngā tino i iwi ma ano le ia lau ta talo wha manuia lo mātou tua si o mātou watunu o nei po wha afitai ona o lau upu e a wao e a wai e wha atonu wha sino wha poto ai i mātou awa o le tusi lea o le tusi e au ngā mātou talitonu no mātou tua e tele o tu ulafo ina i mātou awa o le suri o mātou vai male mala malama i o mātou wala le lia lau da talo le tu o neinu fua anga le leile atunu o nei po nia fo i to whanga lo whangia teita i atu le taia fo mo pe atu sa mano fina ngalo maua le aso fau o le vi ingai fo i atu e wha mangalo maia le ala so mātou wha le tonu so mātou se wha mangalo i mātou Yesu o no lau suafa i nei fiafi o mātou o le mala utuai amene ma mene io tato por calamina ne vi Samoa talo na foi vayaso tato toi fei loi foi na surulu pe atala fiangai male finangalo o le atua ia lo fangia le atua to fanga le nei po ia ona le suafo Yesu to fa ia ma fa so i fu le fiaf ia le di Ole si fonga matango feel sunga ya Peter Crichton malisi nao fatunga ya po pesenga fa le nganga tawalunga tuai le tautua ya na yana au na fa fenga pe ona to va mai mole tato por kalame pe ona masanie ya vai aso te tasi ole taimi ole filinga ya manatu na wa mawa foi e se fa silinga malosi ile tu fa le nganga ya e fa pena fu ona fa malosi e tato au tātou wanga tu mo le whai ungo le nei vai aso matango fia le upo le tua so swani mo tātou savalinga so swani mo oe iau a fo ni mea o e ma fati ai o a fo ni whaafi tau lufta iai mai tātou le upo na le tua so swani ia mo tātou umalawa i le nei fo i vai aso ia ma le tātou savalinga pe o ne iai whamanuia le tua ia na au auna
Pena fo na pui mala via ia te la ua ia tu tali wa timo tamlao ia fa pena fo I na mo se malolongo le nei a fiafi tato te filo I le so lulu o le vai so asau e o manato na taurunga toi male tato por kalame le nei a fiafi o na ili se tato por kalame lo so mai ia pe o na masani ai le por kalame le UCKT ia fiafi o so lulu pe o na masani ai fa mangalo le au na samtalanga o le tau tamali I fale le tu lo filingalo Fala I tātou la so wharaile I le lofa malanga le leo le tu a sau si whanua seu whaso I foia. Le